kontratu arrendamentu, i depois kestaun ida seluk kona-ba pasaporte. Kona-ba kontratu arrendamentu ida, ha'u hakarak esplika ba señores deputadus em geral, distintus deputadus i señór distintu deputadu Xina Rai, ke se ita iha koñesimentu kona-ba kontratu arrendamentu ne'e, ita bele haree ke ida konstrusaun edifísiu, konstrusaun edifísiu hotel ida foun. Loos, loos, hotel ida naran Bintang Lima. Tempu ne'ebá mak anteriór prezidente RAEOA halo, la iha ligasaun ho asuntu ida-ne'e. Primeiru, hotel ida-ne'e iha ligasaun i objetivu ba kria restaurantes, loos ida, restaurantes, rezidénsias, escritórios, sala de reuniões, sala de diversões e lojas. La iha artikulasaun ba online ou casino iha hotel ida-ne'e. Portantu, kuandu ita halo konsiderasoens em termos de Orsamentu Jerál do Estadu, la iha ligasaun ho hotel Bintang Lima, ha'u sente preokupadu ida-ne'e. Ha'u rona mak ha'u simu mensajen husi Parlamentu atu mai, atu esklarese pontu ida-ne'e. La iha pedidu, ha'u repete tan, ita bele konfirma antes ita halo komentárius difamatórius, i mezmu ke iha, é komentáriu difamatóriu, porque la korresponde ba verdade. Empreendimentu husi kompañia da Bolsa Singapura halo iha Oekusi, zona Lifau, la iha pedidu kona-ba online nem casino. Casino, ita la kritika. Dili iha casinus barak, ho asuntu joga bola, joga liga, ou toto bola ka saida, mas ne'e la iha ligasaun. Nusá mak pode ita bá ko'alia, insulta ema investidór internasionál mai atu hotel internasionál. La iha ligasaun. Kontratu 50 anos, sin. Mas la'ós pontu ida-ne'e. Ha'u prontu atu esplika ba señores deputadus hotu. Ita bele haree, ita bele husu, ita bá RAEOA, haree to'ok, la iha ligasaun ho jogu online, ho kompañias Malázia. La iha ligasaun nenhuma. Ne'e investimentu husi Singapura i Kanadá. Agora, porke ke tau ema, kompañia rua panela ida ka? Hakarak halo feijoada ka? Feijoada la'ós iha ne'e Parlamentu, feijoada tenke halo iha fatin própriu para halo feijoada. Neste momento, kompañia, ha'u husu informasaun, ha'u husu informasaun, emprega ema RAEOA nian 45 pessoas, trabalhadores konstrusaun. La iha trabalhadores de casino online ka saida. Hotel seidauk remata. Investimentu estranjeiru mai husi programa nono governu. Konferénsia internasionál de investidores. Tinan rua tiha ona. Sira mai simu konvite, halo investimentu iha ne'ebá. Primeira faze investimentu ne'e, ha'u hakarak informa tan ba ita, 5 milhões de dólares, halo investimentu iha RAEOA, la halo investimentu ha'u-nia konta. Ha'u la iha ligasaun ho pontu ida-ne'e. Segunda fase totál, 25 milhões. La iha ligasaun ho hotel Bintang Lima. Nenhuma, zero ligasaun. Ha'u-nia amigus rasik, mas ha'u koñese sira. Ha'u-nia amigus rasik loke kazinu iha Timor, ha'u la rona komentáriu ida-ne'e. Ha'u koñese barak loke kazinu, lotaria, toto bola. Mas ita la kritika agora, ha'u la iha ligasaun kona-ba asuntu ne'e. Ha'u-nia família la iha ligasaun ida-ne'ebá ne'e. Atu insulta ema de'it, porque ha'u halo, porque iha investidór estranjeiru mai halo hotel de'it. Hotel. Segunda parte, kona-ba kestaun ida-ne'e, ita bele haree antes ita halo komentárius, iha tiha ona informasaun, Departamentu Trade Invest, ita koñese diretór Trade Invest, ne'e? Señór Arcanjo, doutór Arcanjo Leite. Halo tiha ona deklarasaun públika, audiénsia públika, atu esplika, iha ne'ebá la iha, perdaun, la iha kualkér kazinu online. Por favor, haree fulan Juñu 2025. La iha pedidu nenhum ba kazinu. Haree señór Arcanjo Leite nia deklarasoens, Audiénsia públika, Trade Invest. Para que que agora vai inventa istória ke iha kazinu, iha online ka saida? Tempu, segunda kestaun, kona-ba pasaporte. Kona-ba pasaportes, ha'u prontu atu esplika pesoalmente ba señores deputadus interesadus, ha'u esplika tiha ona enkontru ho deputadus bankada opozisaun, i enkontru iha Ministériu Justisa, ha'u prontu, sé mak prontu hakarak haree dokumentus, bele haree. Asuntu pasaporte, asuntu privadu. Ha'u la pergunta, la kestiona, señores deputadus, nia ferik, nia espoza, nia maridu, iha pasaporte rua ka lae. Porke ke tenke kestiona ha'u? Ha'u-nia ferik iha pasaporte rua ka lae? Ne'e ha'u direitu. Ema barak iha ne'e, iha parlamentu, iha pasaporte rua tolu. Agora kestiona ha'u, como é que ita obtém? Não é momentu ida-ne'e. Ita mai atu ko'alia kona-ba Orsamentu Jerál do Estadu. Ita mai atu insulta ha'u, la rezolve problema. Hakarak haree. Sé mak la koñese ha'u-nia luta? Sé mak la koñese? Entaun, sé mak la koñese, favór, kontaktu ha'u, ha'u mostra dokumentus hotu. Rezisténsia nian. Ha'u mostra, ha'u iha orijinais. Lalika inventa istória ke ha'u halo pasaporte, ha'u la halo pasaporte nenhum. Señór deputadu, distintu deputadu António Verdial testemuña. Iha Ministériu Justisa, iha difikuldades, nia hasoru ha'u, ha'u rezolve nia pasaporte. Deputadu seluk ha'u lalika ko'alia sira-nia naran, ha'u ajuda. Ha'u sempre prontu atu ajuda. Ha'u mak halo monitorizasaun, tuir despaxu, delegasaun kompeténsia, autorizasaun señór Primeiru-Ministru também. Ha'u mak halo monitorizasaun. Ita agora iha cerca de 19 mil kadernetas. 19 mil. Ha'u la hatene ko'alia bahasa, mas ha'u dehan 19 mil ita hatene muito bem. 19 mil kadernetas. Kada loron ida nasionál ita halo 250 pasaportes. Como é que ita mai informa parlamentu, ba ema hotu rona, ke ita proibe ema halo pasaporte? Ne'e falsu. Falsu. Diretór Jerál Notariadu iha parlamentu, iha ne'ebá. Nia bele konfirma, 19 kadernetas, 19 mil kadernetas. Loron-loron, ha'u akompaña, ha'u halo melloramentus, ha'u fó instrusoens ba sira, apoiu ba grávidas, ba inválidos, ba padres, militares, polísia, instrusoens eskritu. Ha'u apoiu pesoalmente iha ne'ebá. Deputadus barak iha ne'e haree tiha ona ha'u iha pasaportes ne'ebá. Lalika inventa istória. Kona-ba mákinas ke la funsiona, blanku ke la funsiona, ne'e tinan lima tiha ona. Mai husi oitavu governu, ita iha difikuldades, mas ita halo melloramentus. Halo melloramentus, efetivamente. Agora la iha. Ema bicha hanesan ne'e. La iha tiha ona. Ha'u fó instrusoens hotu. Ha'u vizita munisípius hotu. Ho apoiu señór Ministru Tomás Cabral, balkaun úniku, ita halo melloramentus. Señór Ministru disponibiliza mákinas também, blanku, nia disponibiliza. Como ita dehan ke la iha? Ita lakohi haree, ou ita tau presiza ókulus? Ha'u empresta ha'u-nia ókulus bá. Iha difikuldades, iha difikuldades, iha melloramentus, mas também iha difikuldades. Agora kestaun ida, señores deputadus, atu remata só, porque señór Sekretáriu Estadu mós hakarak ko'alia. Ha'u, durante 43 anos, halo advokasia, loja halo advokasia de'it iha Timor, iha Portugal, iha Macau, iha Inglaterra mós halo advokasia. Ha'u aprende a distinsaun entre informasaun verdadeiru i informasaun falsu. Ida-ne'e ha'u hakarak esplika ba ita. Ha'u halo defeza durante tinan barak ba arguidus ida, ou ke halo komentárius falsus. Se ita iha nesesidade atu haree dokumentasaun fora do Orsamentu Jerál do Estadu, ha'u prontu. Mai de'it. Deputadus barak iha ne'e mós hasoru ha'u tiha ona iha ministériu. Ha'u mostra dokumentus. Agora não inventa. Lalika inventa istória. Señores deputadus iha ne'e, señores deputadus iha ne'e iha imunidade atu ko'alia asuntu kualkér, sem declarações, né? Sem perigo de informações verdadeiras ka falsu. Ha'u la iha imunidade ida-ne'e, portantu, ha'u só hakarak informa ba ita. Artigu, por favor, haree artigu 5 Código Civil, ignorância da lei não aproveita ninguém, nem as sanções nelas prescritas. Artigu 5 Código Civil, se os deputados dehan que la hatene lei, entaun depois ita konsekuénsia. Mak ne'e. Para terminar, ha'u fó palavra ba señór Sekretáriu Estadu. Obrigadu. Obrigadu ba tempu, ha'u-nia respeita ba Prezidente Parlamentu ho kompozisaun de meza, distinta deputadu sira hotu, deputada sira hotu, i ha'u-nia kolegas membrus governu sira hotu. Boa tarde. Ha'u mai iha ne'e atu responde de'it perguntas ne'ebé maka ohin hosi ita-nia distintu deputadu António Verdial, nia halo perguntas ba mai iha ne'e mai iha ohin katak kestiona kona-ba atu fó sertidaun títulu ba rai. Ne'ebé atu dehan de'it ba distinta sira hotu katak iha 2000, la sala 2012, mai to'o 2015 karik la sala, mai to'o 2019, ita-nia, iha tempu ne'ebá, governu CNRT iha akordu ho kompañia ida, kompañia Portugal, ho ita-nia kompañia timoroan, joint venture, hodi halo levantamentu ida ita bolu naran SNC, Sistema Nasionál de Kadastru. Ne'e hala'o iha tempu ne'ebá, hala'o territóriu tomak, konsege hala'o tiha hotu, halo publikasaun mapa, iha balu disputa, iha balu la disputa. Ne'ebé ida disputa ne'e prosesu hela. Ida la disputa ne'e maka agora daudaun ami tun ba komesa husi Lospalos, Baucau, Viqueque mai Manatuto, depois mai fali ba rai-klaran Aileu, Manufahi, Ainaro, Suai, depois mai fali ba Ermera, Likisá, Bobonaro ho RAEOA. Ikus atu halo iha Dili tanba Dili ne'e seidauk hetan halo publikasaun mapa. Ne'ebé ami la konsege halo, ami mós hanoin hela. Servisu saida maka Terras e Propriedade atu halo, tanba rai ne'e baze ba investimentu. Saida de'it maka ita halo iha rai nia leten, tenke ser faktus ruma para ita bele dehan katak faktus ne'e iha, ema ne'e dokumentus iha. Se Estadu nian mós, governu tenke ser fó faktus ruma ba dehan loos duni ne'e Estadu nian. Tanba ne'e maka iha ne'e, iha dadus ne'ebé maka ohin señór deputadu António ha'u fó hela ida ba nia, para nia bele haree iha ne'ebá. Iha ne'e halo sensibilizasaun ne'e komesa husi kona-ba lei rai, enkontru komunitáriu, levantamentu tékniku, atribuisaun títulu na'in ba rai iha munisípiu 11, munisípiu Dili mak seidauk, tanba publikasaun mapa seidauk hala'o, ne'ebé ita la hatene katak iha problema ka lae, tanba seidauk hatene. Depois, segundu, vizita traballu ba Lisboa, atu foti dokumentus ruma ne'ebé mak komprova, hodi nune'e ita atu fó sertidaun de títulu ba rai ne'ebé mak agora daudaun prosesu iha ne'e. Prosesu ne'e la'o hela, i ami bá to'o ne'ebá, i sira mós buka hela informasaun kona-ba dokumentus ne'ebé anteriór sira ne'ebé mak uluk tempu koloniál portugeza mai iha Timor, sira halo hela buat ruma iha rai nia leten ne'e. Ami presiza, ami ko'alia ho diretór ida kona-ba ida-ne'e, nia dehan katak ami mós agora buka hela informasaun ida-ne'e para atu bele serteza katak iha ne'ebé mak iha. Sira fó hanoin ba ami tan, dehan se bele karik ita-boot sira bele bá to'o Malaka. Malaka ne'e quer dizer iha Índia ne'ebá. Di'ak Primeiru-Ministru. Depois, di'ak, no, selae ita-boot sira bá iha Makau, ne'ebé prontu. Ne'ebé iha Orsamentu Jerál Estadu 2026 ne'e, ami tau, ami atu bá fali Makau para depois bele hodi haree dokumentu sira ne'ebé maka antigu sira-ne'e. Agora, kona-ba reseitas ne'ebé maka ami hatama husi kontratu de arrendamentu totál to'o mai 2027, to'o ba data agora daudaun ne'e, 70.130.931,67 centavos. Ne'ebé atu dehan de'it katak reseitas to'o ohin loron, agora to'o fulan de novembru ne'e, reseitas ba tinan ida-ne'e hatama ona 5.086.144 dólar 26 centavos. Ida-ne'e mak Terras Propriedade konsege hatama reseitas ba Estadu liuhusi kontratu de arrendamentu. Obrigadu. Senhor Primeiro-Ministro, ainda tem governu la iha ona. Maibé molok ita hakat ba proponentes, iha pedidu pontu de orden, senhor deputadu David Dias Ximenes. Obrigadu, Prezidente. Boa tarde, maluk deputadu sira, elenku governamentál. Ha'u atu dehan de'it hanesan ne'e. Ohin, ita-nia ministru, ou vise-ministru da Justisa, dehan katak ita-boot maka kontrola pasaporte sira-ne'e. Primeiru, ha'u atu husu de'it, karik aban-bainrua bele esklarese mai fali ha'u. Pasaporte ida númeru. Ita-boot bele, o senhor pode apontar aí? Número do passaporte está aqui, 000 2057D, está nas mãos de quem? Porque habitualmente, uma pessoa para ter passaporte de Timor terá que ser nacionalizado. Para adquirir o nacionalismo timorense, terá que passar por vários exames. Não vale a pena a gente ir muito longe para não estarmos a dizer que a gente apresenta falsas informações. A dona quis e suor para ter nacionalidade, depois o primeiro-ministro que diga quantos exames que ela não passou. Segundo, se esta pessoa é estrangeira, este número que fiz alusão, se é estrangeiro, ele não está aqui muito tempo. Ele nasceu em 1981, em junho, no dia 6 de junho de 1981 ele nasceu, e hoje tem o passaporte válido até 2030 de Timor. Muito obrigado. Muito obrigado. Eu quero a informação sobre este assunto. Muito obrigado. Estamos no orçamento, possivelmente o senhor vice-ministro poderá fornecer esta informação fora daqui, porque nós não podemos estar a alargar até outros assuntos. Peço imensa desculpa. Tenho pedido ponto de ordem à senhora deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Muito obrigada, senhora Prezidente. Depois de rona tiha esplikasaun señór Vise-Ministru, ema ohin la kestiona ne'e pasaporte ida ka rua. Ema kestiona ne'e pasaporte tanba sá mak señór Ministru nia kaben ne'e moris iha Likisá. Ema la kestiona ida-ne'e ida. Tanba sá, ami kuandu bá iha ita-nia komunidade sira, ita-nia maluk timoroan sira ne'ebé mak iha kazamentu be kruzamentu ne'e, iha husi Indonézia, husi rai seluk, prosesu to'o agora, balu uluk iha ukun-an, apoiu tan ita-nia be luta ida-ne'e, maibé to'o agora sira-nia kaben ne'e labele hetan pasaporte Timor ne'e. Ne'e mak problema. I ikus liu, señór Ministru, Parlamentu ne'e ami mak uma-na'in. Ita-boot mai hanesan bainaka, ha'u nunka haree debate hotu-hotu, ministru sira inklui Primeiru-Ministru hatudu liman ba ami deputadu sira. Só ita-boot mak la iha étika, hatudu liman ami deputadu sira, tanba ita-boot ne'e bainaka, la'ós uma-na'in. Ne'e ka? Ne'ebé ita-boot ko'alia, favór ida, ita-boot ko'alia ho di'ak, tanba durante tinan 10 iha ne'e, ha'u nunka haree ministru hatudu liman mai iha órgaun soberania ida-ne'e. Só ita-boot. Muito obrigada. Distintus deputadus, ha'u hanoin debate ohin kona-ba proposta liu tiha ona, ne'ebé ba proponentes da proposta, keta atu hakarak pronunsia. Obrigadu. Ha'u ba Bobonaro, Vise-Ministru lori fali ha'u ba Baucau. Pasaporte 100 dias ne'e, ita-boot sira mak promete iha kampaña atu rezolve. I ita-boot sira-nia livru laran mak hakerek pasaporte no BI tama iha programa asesu ba justisa. Iha ita-boot sira-nia livru ne'e. Ha'u ida moris iha ai-laran, eskola la hun, la dikin ne'e mak lee hetan. Ne'ebé favór ida ita-boot sira haree fila fali ba. Tanba ne'e mak ita-boot sira lori de'it maioria ne'e hanehan de'it. Ho triste tebes, hakarak atu defende, maibé maioria hedi de'it, entaun proposta númeru 65 retira. Obrigadu. Muito obrigado. Hodi nune'e, distintus deputadus, ita prepara ba vota ba orsamentu do Ministério da Justiça. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu do Ministério da Justiça: a favor 42, contra 0, abstenção 23. Hodi nune'e orsamentu do Ministério da Justiça pasa. Tuirmai, ita hakat ba ministériu tuirmai, automatikamente ita fó baixa iha dotasaun todu governu, iha proposta ida ohin ne'e, 65. Ita hakat ba, espera, deixa eu ver. Do Ministério da Administração Estatal. Iha Ministériu Estatál tem iha proposta um, dois, três, quatro, cinco, seis. Proposta 23, proposta 44, proposta 55, proposta 66, proposta 86 e 87. A senhora secretária procede à leitura, por favor. Ministério da Administração Estatal. Salário e vencimento, 8.944.903 dólares. Bens e serviços, 10.760.280 dólares. Transferências públicas, 2.203.705 dólares. Capital menor, 358 mil. Capital desenvolvimento, zero. Total, 22.266.888 dólares. Proposta número 23. Título: Dotação Geral do Estado, Programa Inclusão Social, dotação inicial 150.088.400 dólares. Husu atu hasai 100 mil, dotação final 149.988.400 dólares. Atu tau fali ba Ministério da Administração Estatal, Programa Descentralização Administrativa e Poder Local. Dotação inicial, 2.562.787 dólares. Aumento, 100 mil. Dotação final, 2.662.787 dólares. Os deputados proponentes, Cedelizia Faria dos Santos, Carminda Carlota. Proposta número 44. Título: Ministério da Administração Estatal, Programa Funcionamento e Desenvolvimento Institucional. Dotação inicial, 17.175.833 dólares. Husu atu hasai 315.523 dólares. Dotação final, 16.860.310 dólares. Os deputados proponentes, Antoninho Bianco, Joaquim dos Santos Boraluli, Antoninho Doutel Sarmento. Proposta número 55. Título: Ministério da Administração Estatal, Programa Toponímia e Organização Urbana. Dotação inicial, 584.763 dólares. Husu atu hasai 12 mil. Dotação final, 572.763 dólares. Os deputados proponentes, Antoninho Bianco, Joaquim dos Santos Boraluli, Maria Anabela Sávio, Maria Angelina Lopes Sarmento, Hermenegilda da Costa Laurentina, Helder Freitas, Adolfo Martins. Proposta número 66. Títulu: Ministério da Administração Estatal, Programa Funcionamento e Desenvolvimento Institucional, dotação inicial 17.175.833 dólares. Husu atu hasai 108 mil, dotação final 17.067.833 dólares. Atu tau fali ba Ministério da Educação, Programa Ensino Básico, dotação inicial 72.704.709 dólares. Aumento 108 mil, dotação final 72.812.709 dólares. Os deputados proponentes, Antoninho Bianco, Sancha Florentina Paixão Bano, Florência Paixão Bano, Mariquita Soares, Adolfo Martins, Maria Angélica Lopes Sarmento. Deskulpa, Maria Angelina Lopes Sarmento. Proposta número 86, títulu Ministério da Administração Estatal, Programa Funcionamento e Desenvolvimento Institucional, dotação inicial 17.175.833 dólares, husu atu hasai 100 mil, dotação final 17.075.833 dólares, atu aumenta fali ba Universidade Nacional de Timor-Leste, Programa Funcionamento e Desenvolvimento Institucional, dotação inicial 6.389.356 dólares, aumento 100 mil, dotação final 6.489.356 dólares. Os deputados proponentes Mariquita Soares, Sancha Florência Paixão Bano, José da Cruz, Nurima Ribeiro Alkatiri. Proposta número 87. Títulu Ministério da Administração Estatal, Programa Toponímia e Organização Urbana. Dotação inicial 584.763 dólares, husu atu hasai 220 mil, dotação final 364.763. Os deputados proponentes, Antoninho Bianco, Antoninho Doutel Sarmento. Obrigada, Prezidente. Obrigada. Iha proposta lubuk ida ne'ebé ha'u husu ba proponentes sira, ita bá uluk proposta número 23. Halo favór, proponentes bele fundamenta. Ha'u-nia respeitu ba Prezidente Parlamentu Nasionál, komponente da meza, distintus i distinta deputadu sira hotu, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua i membru governu hotu ne'ebé marka iha plenária ida-ne'e. Média no povu doben tomak mak ha'u hadomi. Ha'u sei ko'alia liu hanesan proponente ba proposta número 23. Ami-nia proposta ida-ne'e sei foti osan husi programa 980 ho naran inkluzaun sosiál, husi diresaun ba pensaun ba eis-titulares no pensaun vitalísia ho montante 100 mil, husi rubrika transferénsia públika. No osan ne'e sei aloka fila fali ba Ministériu Administrasaun Estatál ba iha munisípiu Bobonaro. Ami halo proposta ida-ne'e tanba konsidera ba preokupasaun komunidade nian, hanesan reprezentante povu, ami mós simu karta pedidu direta husi ita-nia komunidade sira, husi Tapó Memo, postu administrativu Maliana, munisípiu Bobonaro. Osan 100 mil ne'e sei aloka ba iha programa PNDS, hodi dada bee moos ba iha komunidade sira. Ita hotu hatene katak programa PNDS ne'e povu sira sente ninia benefísiu direta. Hakarak akresenta mós tanba osan ne'e koloka iha programa PNDS, se karik iha balansu ruma husi instalasaun bee moos iha Tapó Memo, sei bele aloka fila fali ba iha suku seluk maibé nafatin iha munisípiu Bobonaro. Ikusliu, ami mós, ami-nia proposta ne'e bele hetan konsiderasaun husi kolega deputadus i deputada sira, tanba proposta ida-ne'e ninia benefisiáriu ne'e ba kedas iha povu iha baze. Hodi nune'e ami hein resposta husi governu. Muito obrigada, Prezidente. Distintus deputadus, ita labele hanesan basar ba 44 to'o ida ikus ohin lee ne'e. Halo favór, ita-boot sira proponente sira pronunsia, temi ninia proponente ne'e para ami fó baixa. Halo favór. Obrigadu, boa tarde, Prezidente, komponente meza. Boa tarde mós, Primeiru-Ministru ho membru governu sira. Kolegas deputadus, deputada sira, maluk sira ne'ebé ke seidauk kole atu akompaña diskusaun orsamentu jerál. Ho proposta ne'e ha'u barak liu iha laran, ha'u foti de'it tolu de'it. I rua mós de'it. Ha'u hakarak fó hanoin de'it, ha'u-nia proposta, ha'u ko'alia 44. Se ita haree darude maluk sira hanoin katak ha'u sempre halo proposta ne'e liga ba rúbrika. I rúbrika ne'ebé iha períodu ne'e ha'u liga ba catering no rúbrika servisus profisionais. Primeiru-Ministru, iha ha'u halo estudu kona-ba livru ne'e. Iha orsamentu ida 115 milhões 969 mil 23 dólares ne'e ba servisus profisionais. Ne'e mak ha'u dehan be osan ne'e barak servisus profisionais ne'e. Prontu, husi parte ida-ne'e ha'u haree parte ida balu mak tau iha estatál mós barak ida. Entaun, mak iha ne'e, ami redús 315.523 servisus profisionais. I ha'u haree lei barak uluk iha oitavu governu prodús hotu ona. Agora kestaun de implementasaun. Ha'u hatene katak durante tinan hira laran ne'e, estatál la lori lei ida mai. Tanba ne'e mak ita tau osan para portál de'it, entaun, ha'u hanoin, fó hanoin ba Primeiru-Ministru. Se ema dehan uitoan, uitoan, uitoan ne'e mak tau hamutuk maka 115 milhões 969 mil e 23 dólares. Ne'e servisu profisionál. Ha'u seidauk temi ba rúbrika seluk-seluk. Tanba ne'e maka proposta 44 ne'e, ha'u hanoin maluk sira sei hakarak dehan komunga prinsípiu ne'ebé ke ami komunga, vota a favór. Ne'e iha 44. Kona-ba ida proposta ida 87, ha'u hanoin ne'e liga ba Ministériu Estatál, maibé Estadu ida baibain sobu tun sobu sa'e ne'e. Tanba ne'e mak se uluk tau osan uitoan de'it, barak maka ema sai halerik, ha'u bá iha ne'ebá hodi ko'alia. Depois to'o ikus mai, Sekretáriu Estadu katak bá kesar fali ha'u, dehan ha'u krime fali, prontu, la bá tira, defende povu, sai fali kriminozu. Ne'e la bá tira. Maibé ha'u-nia proposta ne'e tanba uluk se ita-boot tau osan uitoan sobu hanesan ne'e, ha'u buat barak, agora la iha planu ida ke uluk sobu nian, se uluk planu sobu nian pasti ema la konkorda. Mas agora daudaun tau osan ida-ne'e prontu atu hakarak sobu iha parte ne'ebé. Dili hotu ona bá fali munisípiu iha ne'ebé, para atu bele. Ne'e mak ami redús 220 mil dólares. Mezmu ke ha'u hatene katak ida-ne'e uza ba ema sira ne'ebé ke bá. Prontu, ha'u hatene ida-ne'e mak ha'u dehan ne'e mós parte ida ke ita tenke halo poupansa ne'e. Te poupansa ida-ne'e mak ami fó hanoin. Maibé depende ne'e, tanba ami hatene katak buat ne'ebé ami halo ne'e, de vez em quando, maluk sira la konkorda. Prontu, la konkorda problema, mak ami hatete sai ba Primeiru-Ministru, dala ruma númeru sira ki'ikoan-ki'ikoan se Primeiru-Ministru la tama ne'e, tanba ne'e maka osan ne'e butuk loos iha laran. Kona-ba catering mós ha'u hatete, ha'u foti husu buat balu, maibé bele de'it hatete iha ne'e, mais ou menus de osan hira maka catering ne'e, 21 mil, não, 21 milhões 763 mil 764. Ne'e maka tau hamutuk mak ne'e, milhões. Tanba ne'e maka ha'u halo redús uitoan de'it, mas fó hanoin de'it ba Primeiru-Ministru. Bele dehan ita fó hanoin malu para atu bele dehan konkretiza ita-nia mehi dehan efisiénsia, efikásia, i orsamentu pró povu ka pró administrasaun, tanba liga ba bens servisu de'it. Prontu, ha'u hanoin katak ha'u-nia intervensaun, ha'u liu, tanba tempu balu sei ba kamarada sira nu'udar proponente. Obrigadu. Boa tarde ba Prezidente, kompozisaun da meza, Primeiru-Ministru ho governamentál sira hotu, deputadu, deputada sira hotu. Ha'u sei ko'alia kona-ba proposta 86 i mós 66. Ha'u iha proposta rua, husi estatál nian atu ba edukasaun. Ha'u sei ko'alia kona-ba ida-ne'e. Primeiru, ha'u hakarak hatete katak ami hanoin atu foti osan husi estatál nian atu mai muda ba iha edukasaun. Tanba ita haree katak orsamentu edukasaun ne'e ki'ikoan tebes. Maibé atu hadi'a katak mai nia 86 ne'e, atu ho razaun katak mai nia eventu sira nu'udar momentu ksolok ba sidadaun sira, maibé ksolok ne'ebé dura loron ida ka rua de'it, no ninia impaktu ba povu nia moris la maka'as liu. Nune'e ami halo proposta ne'e loloos, ho hanoin atu prioritiza edukasaun iha úniku universidade públika ne'ebé ita iha. No nune'e tulun ita-nia estudante sira atu iha asesu ba edukasaun ho kualidade. Ami fiar katak ita hotu konkorda katak edukasaun maka nu'udar setór xave ba fundamentál ba dezenvolvimentu kapitál umanu no dezenvolvimentu nasionál. No infelizmente ita-nia Universidade Nasionál kontinua hetan dezafiu lubuk atu bele garante servisu akadémiku ho kualidade di'ak liu ba estudante sira. Liuhusi edukasaun mak ita bele garante mós asuntu ba koñesimentu akadémiku no síviku, hodi bele mellora mentalidade no komportamentu iha ita-nia sosiedade, hodi sai sosiedade ida ne'ebé produtivu no saudavel liu, no garante katak ksolok ne'ebé ita-nia sidadaun bele sente mak iha duradouru. Maibé, depois de haree ba dinámiku ne'ebé ita iha, sala magna ida-ne'e, no katak, infelizmente, prioridade sira husi governu seidauk aliña ho hanoin ida-ne'e. Nune'e ami proponente ba proposta rua ne'e, ami retira. Obrigada. Bele repete, 86 ou 66? Correto? Sim. Ok. Entaun, proposta rua ne'e retira. Ha'u fó ba governu, señór Primeiru-Ministru, halo favór. Señora Prezidente do Parlamentu, ho meza, deputadu sira mai respeitu, señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua, ho membru do governu sira. Ha'u mai komisaun dala hira tiha ona, ha'u responde tiha ona. Sira sei fó ba Sekretáriu Estadu SEATOU, mas lia la'ós ba orsamentu ida be sobu ne'e. Proposta 23, ha'u bele konkorda, mas ne'e orsida iha ona diskusaun ba munisípiu Bobonaro. Tanba orsamentu 22 milhões sia mai, iha 2025, distribui tiha kedas hotu ona ba iha munisípiu sira, tanba ha'u mós entrega tiha ona livru ba deputadu sira, 19 servisus delegadus ne'e agora iha kraik, oito servisus autónomu. I tinan ohin ita iha preparativus ba eleisoens jerais, ou eleisoens munisipál tuir rezolusaun do governu. Janeiru tinan ohin, o Primeiru-Ministru sei tun fila fali ba kraik atu halo servisu iha kraik, atu haree kondisoens munisípiu sira preparadu ka lae. Se ohin señór deputadu Bianco mós foti problemas barak liu iha fornesimentu de hahán. Mai nia papél ida mak fó asisténsia téknika ba kraik. Fornesimentu hahán ne'e dekretu-lei ida maka regula. Kuandu la'ós ho membru do governu, diretór sira de'it, labele liu 7 dólares. Ho membru do governu ne'e mak 12 dólares. Maibé kuandu la kumpre oras 4 nein hetan buat ida. Iha kraik ita hotu hatene iha tanbasá maka mai tenke fó asisténsia téknika barak liu ba kraik. Iha terseira semana de fevereiru, ou segunda, ou primeira, segunda semana de março, sempre iha sorumutuk integradu nivel sukus ho aldeias. Ne'e maka hamosu programa orsamentu sira-ne'e mai. Iha abríl, sorumutuk iha nivel postu administrativu ou munisípiu. Tanba iha Konsellu Konsultivu Munisipál, Partidu sira ne'ebé asentu iha Parlamentu ne'e, nia fó nia ema ida-idak reprezenta kuandu Asembleia seidauk iha. Depois de atu iha ohin ida 23, bele konsidera, mas munisípiu Bobonaro mai mak ita tau. Mas proposta sira atu halo redusaun, ha'u hanoin sujere uitoan tanba tinan oin ita iha hela faze ba preparativus eleisoens. Ita iha programa dezenvolvimentu integradu iha munisipál, asisténsia téknika husi leten tun ba kraik. Ita iha programa PMDS ita to'o tiha ona suku sira hotu. Ita iha balkaun úniku la'o iha territóriu nasionál tomak, tinan ne'e sei remata. Tama ba ASEAN, uma das kritérias maka ita halo dijitalizasaun nasionál. Tanba ne'e mak mai ho orsamentu ne'ebé iha, ami halo jestaun internu, iha tabela livru ida ohin ha'u fó ba deputadu sira. Tanba antes atu tama ba ASEAN, ha'u-nia vise-ministru ne'e, ami halo aprezentasaun ida. Totál populasaun hira, fixa da númeru xefe de família hira, feto hira, mane hira, ho idade produtivu. Ita-nia lei joven ne'e de 35 anos, mas ASEAN ne'e 30 anos, mas ita haruka hotu ba iha sekretariadu da ASEAN. Iha Ataúro de'it mak ita finaliza tiha ona, tanba nia 12 mil populasaun de'it. Agora ne'e ita atu besik finaliza maka Dili, Bobonaro, Ermera ho Baucau. Oinsá deputadu Bianco mós foti dehan la iha lejizlasaun, ita sei mai. Iha lei podér lokál dehan katak atu anunsia avaliasaun kondisoens mínimas, atu avalia munisípiu ida. Ho númeru do eleitór, husi deputadu 13 Asembleia Munisipál to'o 19. Tanba ne'e maka ami tinan rua halo avaliasaun kondisoens mínimu, i tinan ida-ne'e sei halo, i sei pronunsia munisípiu ne'ebé preenxe kritéria. Hosi ami tama mai governasaun, ha'u simu hosi governasaun anteriór, 113 milhões, ami tun, tun, tun to'o 25, ami tun to'o 22. Ne'ebé razaun ida, ita ko'alia beibeik sobre alimentasaun ne'e regras iha. Ita lori sira hosi foho, ita bá foho halo atividades asisténsia téknika sira-ne'e, ita la fornese sasán sira-ne'e oinsá. Ha'u ba deputadu sira, iha postus administrativus sira, atu halo servisu sira-ne'e ita rekruta IT kada postus administrativus para bele fornese dokumentu sira-ne'e. Ho depois de ita estabelese tiha ema na'in-haat iha kada sukus, ida ba asuntus sosiais, mak ita halo prosesu ida-ne'e. Iha Ataúro tanba populasaun uitoan, mas iha rai boot. I problema mós ita halo hela dijitalizasaun, ne'e tama ona sistema online. Ne'e mak horibainhira iha komisaun rua ha'u dehan deputadu sira kuandu atu bá halo fiskalizasaun karik iha kraik, primeiru to'o iha munisípiu husu ba PAM sira loke lai sistema ne'e, depois ita-boot sira bá halo fiskalizasaun. Tanba ita iha mós portál munisipál. Portál munisipál ne'e bele hatene ona orsamentu koloka iha ne'ebé, orsamentu halo saida. I depois iha sistema integradu da SICSA, ne'e ligadu populasaun. Tanba ita iha difikuldade atu halo implementasaun ida-ne'e. Tanba populasaun ita tenke kontrola ho rejistu online ne'e. Bele bá iha Ataúro, i bele bá iha Ministériu Sentrál, ita bele hatene katak populasaun por aldeias, por sukus ne'e hira. Ita iha 2239 aldeias, hosi 69 postus administrativus. Ita iha duni kestoens balun, iha Lorosa'e ne'ebá, iha kriasaun de postus sukus foun. Depois, kuandu kriasaun tiha postu suku foun, to'o ikus ita foti problema. Maibé papél ida, Konsellu Konsultivu Munisipál iha reprezentasaun partidu sira asentu parlamentár, bele komunika ba partidu sira. Ne'ebé ha'u hanoin, señór Primeiru-Ministru, señór Prezidente do Parlamentu, ida proposta 23, sei mosu fila fali, ha'u konkorda, mas mosu iha Bobonaro. Tanba sei mosu mai iha mai, aban-bainrua sei halo fali transferénsia, transferénsia ne'e sei han tempu liu. Sei koloka kedas iha postu administrativu Maliana, iha suku rua ohin dehan ne'e para orsamentu ne'e bá diretamente iha ne'ebá. Mas ba orsamentu sira ohin atu husu, deputadu sira foti problema mós eskola. Delegasaun territoriál ida halo Ministra das Finansas, eskola bázika, eskola kraik sira-ne'e iha hotu autoridade. Tanba ne'e mak merenda eskolár ne'e implementa hela husi MAE. MAE mós la'ós MAE sentrál, iha kedas ona munisípiu sira. I ami tenke iha kontrolu ba ida-ne'e, iha inspetór edukasaun, iha inspetór autoridade sira-nian, iha inspetór mós husi MAE. Depois de avaliasaun ba merenda eskolár, tuir relatóriu CARE nian, sira dehan katak merenda eskolár la'o di'ak ho menu indikativu ne'ebé sira fó. Menu indikativu munisípiu ida ho munisípiu ida la hanesan. Ker fornese duni tinan hira ba kotuk, i sira para tiha ona ba tinan oin, iha Ainaro, iha Ermera, i iha Oekusi. Sira tama relatóriu, sira iha dadus hotu, sira tanba la sira-nia governu sentrál la finansia ona, sira para, ita fó fila fali ba governu para finansia, tau tiha ona orsamentu munisípiu nian. Se ita dehan atu korta sira-ne'e, i anos de preparativo 2026, i depois ami atu bá halo avaliasoens kondisoens mínima ba munisípiu sira-ne'e, ami tau la'o nusá. Ne'ebé só pe memi só no ida proposta sira-ne'e ha'u konsidera 23, mas monu iha Bobonaro nian. I sira seluk, ha'u hanoin labele tanba horibainhira ami iha Komité Revizaun Orsamentu, ami la husu envelope fiskál foun, ami husu mantein ho orsamentu 2025. Mas depois ho Komisaun da Funsaun Públika servisu hamutuk, mak hetan redusaun saláriu vensimentu, mak ami tun ba 22 e tal milhões, tanba iha ema barak reforma tiha ona, balun mate tiha ona, mas dadus iha nafatin. Ne'ebé husu ba deputadu sira, mantein ho orsamentu ne'ebé iha tanba tinan oin, ita iha preparasaun ba servisu lubuk boot ida, iha territóriu, i depois iha avaliasoens kondisoens mínimu. Ha'u hanoin avaliasoens kondisoens mínimu, ami kria tiha ona grupu independente ida, servisu hamutuk ho Austrália, partisipa, para evita diretór sira ho ha'u envolve iha avaliasoens kondisoens mínimu ne'e. Se munisípiu ida mak la mosu, dehan ó ministru intervene iha laran. Ó Manatuto mak sai um dos primeiros municípios. Ne'e mós ha'u rahun didi'ak. Tanba ne'e ha'u kria grupu ida, sira bá halo levantamentu, sira aprezenta, depois aprezenta Konsellu Ministru, mak iha kompeténsia atu deside munisípiu ne'ebé primeiru. Tanba kuandu deside munisípiu primeiru, ita iha konfuzaun. Tanba ho númeru do eleitór, deputadu ba Asembleia 13 até 19, ida ne'ebé mak atu 13, ida ne'ebé mak atu 19. Mas tuir kritéria iha lei ne'e, Dili mós labele hetan, tanba 250 mil ba leten. 50 mil mai kraik ne'e, ita hetan 13 ne'e. Munisípiu tolu bele hetan ida-ne'e. Mas se avaliasaun ne'e la rigorozu, ha'u mesak de'it mak halo, dehan katak, ó loos duni nia halo tanba iha interese ba prosesu de avaliasoens kondisoens mínimu. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele responde tanba tempu ida setór nian, ha'u hanoin ida liu ba sobu, mas ida orsamentu ami husu ba deputadu sira ho haraik an tanba bele mantein, tanba tinan oin ita iha eleisaun rua, rezolusaun do governu ne'e katak sei iha munisípiu, iha eleisoens jerais. Ha'u fó, se ha'u prezidente do parlamentu, primeiru-ministru autoriza, ha'u bele fó ba setór, ba ida ohin. Se bele, señór Primeiru-Ministru, ida-ne'e kan atu simu proposta ne'e ka lae, para ita-boot sira fó overview. Orsida, se iha pergunta, intervensaun deputadu sira-nian tan, talvés bele dala ida para ita efetivu liu. Ha'u agradese tebes. Ne'e mak permite, señór Primeiru-Ministru, molok ha'u fó ba intervensaun dos senhores deputados, iha pedidu pontu de ordem, señór deputadu José da Cruz. Obrigadu, Prezidente. Ha'u-nia boa tarde ba ita-boot, señór Primeiru-Ministru, ho membru governu sira hotu. Ha'u-nia pergunta ne'e hakarak husu esplikasaun ba señora Ministra Finansa no señora Ministra Administrasaun Estatál. Primeiru pergunta mak ne'e, señora Ministru bele haree took subsídiu da Deputadu, ita-boot bele rejista ba intervensaun. Porquê que faz ponto de ordem para formular perguntas? Deskulpa, ha'u ko'a. Tá bem? Intervensaun tenke tama iha lista ne'e duni. Labele hakat liu. Ne'ebé ha'u fó uluk ba señora, ba intervensoens, señora deputada Maria Anabela Sávio. Obrigadu ba tempu i boa tarde ba ita hotu. Exelénsia Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, distintus deputadus, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, elenku governantes tomak, distintus deputadus, audiénsia i no povu rona-na'in tomak. Iha ne'e ha'u hakarak halo pedidu esklaresimentu kona-ba governu nia programa relasiona ho lori naran eróis nasionál sira, hodi fó naran ba rua no travesa sira. Maibé antes dehan selebrasaun, ita presiza identifika duni, tuir kritéria klaru, eróis sira-nia kargu, nia kontribuisaun no nia papél istória rezisténsia. I problema mak to'o agora governu seidauk iha mapamentu, maibé halo servisu boot iha tempu rezisténsia, mak agora seidauk hetan rekoñesimentu meresidu. I figura importante sira seluk ne'ebé instituisaun públikus seidauk rekoñese ka seidauk hatama iha lista ofisiál. No mós iha dezigualdade iha atribuisaun méritu, tanba ema balun hetan tratamentu preferensiál, no ema seluk lakon iha sistema. I nune'e ami presiza husu esklaresimentu, kritéria saida maka governu uza atu define no hili naran erói sira atu tau iha rua no travesa. I tuir data oje 2026, orsamentu ba programa ida-ne'e sei implementa antes ka depois governu remata halo identifikasaun nasionál ba erói sira hotu. I ida seluk, oinsá governu bele garante katak erói sira ne'ebé seidauk hetan rekoñesimentu, maibé kontribui iha fatin barak, sei la kontinua hetan marjinalizasaun iha polítika memória nasionál. Ba ikus nian, husu governu tenke prepara relatóriu públiku atu hatudu lista kompletu erói sira, inklui sira ne'ebé sei moris, ne'ebé iha kargu boot iha rezisténsia, maibé seidauk hetan rekoñesimentu ka tratamentu dignu no meresidu. Tanba ita labele uza naran eróis nu'udar dekorasaun polítika, no naran eróis maka méritu, identidade nasionál i no justisa ba jerasaun tuirmai no sira-nia identidade no naran merese respeitu. I ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u hato'o, i obrigadu wa'in ba ita hotu nia atensaun. Tuirmai, señora deputada Olinda Guterres. Boa tarde, Vossa Excelência, Señora Prezidente do Parlamentu Nasionál, ho meza tomak, Señór Primeiru-Ministru, ho elenku governamentál tomak, kolegas deputadus i deputadas, maluk rona-na'in sira, maluk ne'e sira ne'ebé mak de'it estadu sobu-sobu ne'e, iha ne'e hotu karik, ha'u-nia boa tarde ba ita-boot sira hotu. Señór Ministru Estatál, ha'u bingung fali. Osan ne'ebé mak haruka ba iha ita-boot nia área ne'e, iha 22.266.888 dólar amerikanu. I kolega sira atu hasai tiha fali. Iha ne'ebé ha'u tau ne'ebé. Hasai tiha proposta 55 atu hasai 12 mil. Proposta 44, 735 mil, ou 87 hasai 220 mil. Sorte rua ne'e hasai tiha. Ne'e hasai hotu tiha ne'e ita-boot hodi hala'o servisu Estadu nian ne'e hodi saida mak hala'o. Ne'e primeiru. Nonook. Ne'e primeiru. Segundu, señór Seitou. Programa ne'ebé ita-boot hala'o la'ós agora mak foin mehi. Programa ida-ne'e dezde tinan hira liubá kotuk programa iha kedas ona atu halo, maibé la halo, la halo tanba la brani. Ne'e mak la halo, maibé sorte, nonu governu moris i ita-boot hala'o. Ne'ebé ha'u hanoin sobu ne'e, kolega sira balu ohin ko'alia dehan sobu ne'e. Sobu para atu halo dezenvolvimentu ba ita-nia nasaun ida-ne'e. Sobu ne'e uma ne'e, uma ne'ebé rabat ba estratéjia sobu duni. I governu hatene. Sobu i governu hatene selu. Triplek pedasu ida ka, bataku ne'e pedasu ida mós Estadu sei selu. É que loron mak seidauk to'o. Maluk sira. Ne'ebé governu hala'o estrada, ha'u fó apoiu tebetebes. Uluk kedas, hahú ita-boot nia servisu, ha'u mak runguranga uluk ne'e. Ne'ebé ne'e ita-boot nia servisu agora ha'u era biasa ne'e mai ne'e tuku 7. Agora besik tuku 10 para 8 mak, 9 mak ha'u mai ne'e estrada di'ak loos ona. Ha'u mai ne'e di'ak hela ona. Kareta tolu bele la'o dala ida. Horisehik ha'u iha ne'ebá iha la fatin iha problema ida iha be Mascarenhas, igreja be kona kotuk señór Primeiru-Ministru liu, ha'u foti liman be la haree, la iha buat ida. Ha'u foti liman Primeiru-Ministru. Maun, xis, N, xis, A, N, ana, N, ana. Liu tiha. Lae, ida-ne'e ha'u ko'alia loos ida-ne'e, mas ha'u hakarak halai liuliu ba programa governu nian ne'e. Se bele karik, señór Ministru, governu, nonook tiha ita ko'alia. Ha'u ko'alia imi huha, imi ko'alia ha'u tuur ha'u-nia nonook. Ha'u tuir hanesan ne'e kan di'ak, respeitu malu ba. Señora deputada, ko'alia, ko'alia de'it, tanba tempu hotu ona ne'e. Tempu, awas si, ya. Husu uitoan de'it tanba sira ganggu. Señora Primeiru-Ministru, se bele karik aumenta osan ba setór ninian ne'e, para atu loke tan estrada luan tan. Ok, obrigadu. Tesik bale-bale seidauk, kraik ne'e seidauk. Bidau hotu ona, Becora hotu ona, ba. Ha'u husu deskulpa, tempu hotu ona. Mana Noi, obrigada. São 3 minutos. Di'ak, mana Noi, obrigada. Ya. Deputadu sira keta hamnasa dong, não tem piada. Deskulpa, senhores deputados. Povu haree hela ita, ne'ebé ha'u agradese tebes. Tuirmai, señora deputada Mariquita Soares. Halo intervensaun ka ohin ko'alia tiha ona? Lakohi ko'alia tan? Ohin ko'alia tiha ona, maibé komu fó ona tempu mai ha'u. Não, ita-boot ohin ko'alia hanesan proponente para retira ita-boot nia proposta. Sin, ok. Di'ak, obrigada. Ha'u iha be, husu be pedidu esklaresimentu de'it. Governu, nonu governu planu atu loke postu ida iha suku Ililai, suku Ililai, ne'ebé maka iha suku Wairoke aldeia lima, suku Ililai aldeia rua, suku Ekisi ne'e aldeia tolu. Maibé preokupasaun komunidade sira-nian iha ne'ebá dehan katak iha aldeia, iha suku Wairoke ne'e aldeia ida maka atu lakohi tama ba iha postu ne'ebé mak, postu foun ne'ebé maka atu loke daudaun ne'e. Ne'ebé atu husu ba señór ministru, oinsá ita-boot nia hanoin kona-ba aldeia ida ne'ebé maka atu lakohi tama ba iha postu ida-ne'e. Obrigada. Tuirmai, señór deputadu António Kalau. Obrigadu ba tempu, Señora Prezidente Parlamentu Nasionál. Boa tarde ba ita hotu. Iha Señór Primeiru-Ministru nia oin, ha'u hakarak atu husu resposta ba Señór Ministru Administrasaun Estatál, Señora Ministra Finansas, Prezidente Komisaun Funsaun Públika, sobre Dekretu-Lei 84 2023, 23 de novembru. Ne'ebé mak ita-boot sira prevalese dekretu-lei ida-ne'e, hodi fó direitu ba funsionáriu sira atu hetan alojamentu 50% durante tinan ida, iha 2024. I dekretu-lei ida-ne'e fó ona pagamentu ba ita-nia kargu de xefia sira durante fulan Janeiru to'o iha Setembru. Agora, ita-nia funsionáriu ki'ikoan sira non-job durante fulan ualu ne'e, fulan sia, seidauk simu sira-nia direitu. I sira reklama hela katak aproveita Señór Primeiru-Ministru iha ne'e, hato'o hela ba. Tanba iha audiénsia ha'u husu ba Señór Ministru Administrasaun Estatál, dehan katak osan aloka por volta de 4 milhões ida atu selu ba alojamentu 50% ne'e. I tanbasá mak Ministra Finansas la selu? I tenke selu, Señór Ministru Estatál mak ne'e. I iha plenária sira iha ba fulan kotuk, ha'u foti iha ne'e dala lima, dala neen. Señór Vise-Ministru Asuntu Parlamentár dehan ha'u enkamiña ona ba ministru, be sei responde ho eskrita mai. To'o oras ida-ne'e resposta la iha. Atu oan sira be servisu dasa rai, rauta fo'er sira-ne'e, sira hein hela ida-ne'e, Señór Primeiru-Ministru. Agora lei ne'e altera tiha ona. Altera ho Dekretu-Lei 34, 2025, 15 de outubro. Signifika katak husi outubru mai ne'e la selu tan ona. Ita halo dekretu-lei ida, halo de'it ba fulan neen, fulan hitu, i depois ita altera tiha. I ema nia direitu ne'e la selu. Ha'u husu resposta agora tanba agora daudaun ita-nia funsionáriu sira por volta de 4, 5 mil hein hela sira-nia direitu ne'e. Se bele, Señór Primeiru-Ministru, konsidera netik ba, sira bele hetan sira-nia direitu ne'e iha dezembru nia laran, para sira bele goza sira-nia direitu ne'e. Tanba ema seluk goza tiha ona. Liuliu kargu de xefia sira, tanbasá mak sira labele hetan sira-nia direitu ne'e? Obrigadu, Señora Prezidente. Distintus deputadus, iha deputadu 12, ha'u taka ona rejistus. Tuirmai, señór deputadu António Verdial de Sousa. Obrigadu, Señora Prezidente. Boa tarde, Señór Prezidente Boa tarde, señór Primeiru-Ministru, i ho elenku governu tomak, mak ha'u respeitu. Primeiru, na kualidade hanesan deputadu, ha'u apresia ba servisu ne'ebé hala'o husi Ministériu Administrasaun Estatál. Espesialmente ba servisu ne'ebé halo Sekretaria Estadu Toponímia no Organizasaun Urbana. Servisu furak no eselente tebetebes. Mezmu ke dala barak ema trata ita-boot, maibé reprezenta bankada, ha'u apresia servisu ne'ebé ita-boot sei halo. Karik bele kontinua nafatin. Ha'u la halo pergunta, maibé ha'u titip de'it ha'u-nia hanoin no pesan ne'ebé mai husi povu ne'ebé mak afetadu. Espesialmente ba maluk sira ne'ebé iha Fatuhada, sira hatete katak sira-nia direitu sira seidauk hetan. Ne'ebé favór boot ida, rezolve tiha ba. Rezolve tuir regras ne'ebé vigora. Labele rezolve uza autoridade ne'e ladún di'ak ida. Ne'ebé ha'u hatete katak la iha razaun ha'u atu kestiona. Importante liu mak ne'e, oinsá Parlamentu bele defende nafatin, fó oportunidade ne'ebé di'ak ba governu hodi hala'o servisu iha terrenu. Kona-ba servisu ne'ebé operasionais, ne'ebé dala ruma ha'u rasik akompaña direta iha terrenu. Iha ne'ebá, wainhira ita kuandu sobu uma, sobu ai-horis, iha maluk balu mak halerik, maibé wainhira ita hakarak sira-ne'e di'ak, la iha razaun atu ita la ajuda governu. Ne'ebé favór boot ida, identifika ba, servisu hamutuk ba, tanba ne'e mak dala barak iha fatin ne'e ha'u sempre ko'alia. Tratamentu jestaun ba rai, tratamentu jestaun ba soin-metin no rikusoin hirak-ne'e, servisu ne'e tenke integradu. Tratamentu ne'e tenke dimensionál, tenke haree dimensaun ekonomia, sosiál, polítika, kultura, defeza no seguransa. I depois, ha'u hatete katak dimensaun hirak ne'ebé ha'u temi ne'e, la loos kabe kompeténsia eskluziva ba Sekretáriu Estadu Toponímia de'it, maibé iha relasaun nakait ba malu entre entidade governamentál ikusliu dalan mak ne'e, ita tenke servisu hamutuk. Obrigadu barak, Prezidente. Tuirmai, senhor deputado Antoninho do Hotel Sarmento. Obrigadu ba tempu, ha'u la reziste, maibé bolu naran ha'u hakarak halo intervensaun. Ha'u-nia respeitu ba Exelénsia Prezidente Parlamentu, Prezidénsia da Meza, Exelénsia Primeiru-Ministru, membru Governu Nonu Konstitusionál, kolega deputadu sira hotu, saudações revolucionárias. Ha'u hanoin haree ba proposta sira ne'ebé mak ohin ita aprezenta, iha proposta 87. Ita haree katak tenke haree duni asuntu sira-ne'e, tanba ne'e maka Fretilin halo avansa proposta ida atu halo redusaun ba orsamentu sira. Tanba dala barak ita halo rekrutamentu apenas rekruta ema de'it, para ita bolu iha fatin-fatin la halo, la hatene job atu halo saida iha kraik. Foin ha'u simu informasaun iha munisípiu Manufahi mós ohin rekruta tan funsionáriu balu iha ne'ebá, señór Ministru Estatál. Ita haree katak ita apenas rekruta ema para atu sobu fatin-fatin sira. Ezemplu mak ita sobu merkadu sira iha munisípiu sira abandonadu hela, setoku. Ne'e abandonadu hela. Iha Aileu mós abandonadu, depois parese uza ba foti fali manu. Iha Aileu. Além disso, iha Same, sobu hela, buat sira-ne'e soe hela. Ne'e tinan hira ba kotuk tiha ona. Tanba ne'e mak ita tenta posivel para ita halo saida maka mekanizmu de poupansa ne'e, para ita atu halo fali orsamentu ne'e ba setores produtivus sira. Maibé, konforme governu ida-ne'e aseita ka lae, para atu haree asuntu sira-ne'e, para oinsá mak koloka orsamentu ida ba iha ninia kondisoens sira ne'ebé di'ak liu, para ita define katak loron ida ita-nia osan mina mohu tiha, mas ita iha setór ida ne'ebé garante katak ita bele fó nafatin kontinuidade. Tanba hanesan mós, ita liga avansu dezenvolvimentu ba kraik, señór Ministru Estatál, ha'u haree projetu PND sira tun ba iha kraik ne'e mós kualidade la iha. Ita to'o iha ne'ebé ita-nia kapasidade ba halo kontrolu ba projetu sira hanesan ne'e. I fó hanoin lembra fila fali mós, projetu sira halo iha kraik ne'ebá lansamentu, sobre lansamentu paradu hotu. Ezemplu mak orsida mota dudu tiha fali mota be ponte Turon iha kraik, señór ministru sira. Projetu la la'o. Ita gasta apenas gasta osan de'it, Halo kontente ba lansamentu, depois be UNAMBEN mai halo fali sobumentu. Ida-ne'e maka problema tanba projetu sira-ne'e estagnadu hela. Aproveita Primeiru-Ministru ne'e ita alerta. Tanba dala barak hotu-hotu mai dehan maun boot projetu la'o ba kraik, mas depois projetu ne'e patina iha fatin. Ita apenas para gasta osan, uza maun boot nia naran para gaba ba kraik de'it. Obrigadu. Tuirmai, senhor deputado José da Cruz. Obrigadu, Señora Prezidente, komponente da meza. Olá, boa tarde ba ita-boot, Señór Primeiru-Ministru, membru governu sira hotu, maluk deputadu, deputada sira, públiku, audiénsia. Ha'u hakarak direta de'it ba Señora Ministra Finansa sobre saida mak ohin ha'u-nia kamarada António Clau aprezenta ona kona-ba saláriu, alojamentu 50% ne'e, subsídiu ida-ne'e ne'e, tanba saida mak nia implementasaun la la'o. Tanba iha nivel munisípiu, funsionáriu sira deklara katak la iha implementasaun ida ke di'ak. I tenta atu diskrimina mós entre funsionáriu sira. I ne'e problema ida tanba governu mak halo tiha lei, depois la tau osan i la implementa. Ha'u-nia ne'e tenke haree didi'ak. I mais piór liután, iha buat ida mak ami deteta. Sira hetan tiha saláriu báziku no saláriu kargu nian, aumenta tan 50% saláriu ba alojamentu nian. Ha'u hanoin ita haree didi'ak polítika poupansa ne'ebé maka ita opta ba iha ita-nia polítika Orsamentu Jerál do Estadu ida-ne'e. Tanba se ita la kuidadu, rai-naruk mak besik, ita mak hodi besik Estadu ne'e ba rai-naruk duni. Ne'e ha'u haree. Tuir fila fali mai, ha'u bá fali Señór Ministru Administrasaun Estatál. Tanba iha audiénsia públika, ha'u tenta husu atu hetan esplikasaun, maibé la konsege. Kona-ba improporsionál alokasaun Orsamentu Jerál Estadu ba kada munisípiu nian. Ezemplu, munisípiu ne'ebé ho númeru populasaun ki'ik, maibé nia hetan aumentu ida ke maka'as la halimar. Ha'u bele halo komparasaun, munisípiu Bobonaro ho totál populasaun 100 e tal, 106.000 populasaun, maibé nia hetan 13% de kresimentu. Maibé, Manatuto, ho de 50 até 60.000 populasaun, aumenta kedan 27%. Ha'u hakarak husu hetan esplikasaun uitoan kona-ba ne'e. Ne'e dala ruma halo ha'u hanesan deskonfia uitoan alokasaun ida-ne'e, tanba nia rasa sini proporsionalidade la iha. Tanba ne'e mak ha'u hakarak husu Señór Ministru, iha Señór Primeiru-Ministru nia oin, Señór Ministra, bele fó esplikasaun, tanba iha zero ita-boot sira haree tetu sira-ne'e. Maibé tetu ida ne'ebé mak la iha proporsionál, ami hakarak hatene para bele hetan esplikasaun ida ke profunda. Obrigadu barak, Señór Ministru, Señór Prezidente. Tuirmai, Señora Deputada Hermenegilda da Costa Laurentina. Obrigada ba imi ba tempu, Señora Prezidente, kompozisaun meza, Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, membrus do nonu governu, distintus deputadus, média no povu doben Timor-Leste, ha'u-nia lokraik di'ak. Eviksaun ne'ebé akontese durante tinan rua ne'e loke ita hotu nia matan kona-ba importánsia ordenamentu territoriál no planu urbanu sidade sira iha Timor-Leste nian ba futuru. Loroloron governu sobu povu nia uma, hadau povu nia rai, no halakon direitu ba halo negósiu ba família vulneravel sira, ho de'it liafuan dezenvolvimentu. Tanba ne'e, ha'u-nia pergunta simples direta ba Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru. Tinan rua kompletu ona, governu kontinua halo eviksaun iha fatin-fatin. Maibé, planu mestre ruma, planu ordenamentu territoriál kona-ba Timor-Leste atu sai saida no implementa bainhira, ne'e iha ona ka lae? Señór Primeiru-Ministru, komunidade afetadu sira hatán iha diálogu ho SEATOU dehan nune'e: Ami la kontra dezenvolvimentu. Ami kontra dezenvolvimentu ne'ebé la iha diresaun. Ami la kontra alargamentu estrada. Ami kontra alargamentu ne'ebé estraga uma, estraga moris no halo ema ne'ebé kiak sai kiak liután. Tanba la iha klaridade kona-ba sira-nia futuru di'ak liu ne'e mak saida. Tinan rua ona, povu hein, povu hein hodi simu informasaun, hein hodi simu orientasaun, hein hodi simu seguransa. Agora ita presiza hateten ba povu ho transparénsia. Planu urbanu kona-ba Dili no munisípiu seluk iha ona ka sei la iha? Karik iha ona, bainhira mak implementa, no karik la iha, bainhira mak hahú halo? Sua Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru, favór fó resposta ba públiku, nune'e públiku bele hatene no rona direta iha debate espesialidade OJE 2026 iha uma magna ida-ne'e. Muito obrigada, Senhora Presidente. Tuirmai, señór Deputadu Natalino dos Santos. Sim, boa tarde, Senhora Presidente, componente da mesa, Senhor Primeiru-Ministru e elenku governamentais e kolega distintus deputadu sira. Primeiru, ha'u hakarak hatete dehan katak Parlamentu Nasionál muda tiha ninia funsaun hanesan fali governu. I Orsamentu Jerál do Estadu ne'ebé aprezenta mai ne'e, governu sira, liuliu Ministériu Estatál, halo ninia planu i aprezenta prosesu ne'e iha CRO, i iha ne'ebá aprova i lori mai ida-ne'e. I ohin ita mai halo proposta atu sobu, atu hakarak hasai fila fali orsamentu ne'ebé lori mai ne'e. Por ezemplu, ha'u haree katak iha proposta ida SEATOU ne'e, proposta ida de alerjia ba servisu ne'ebé SEATOU halo. I ema barak agora komesa, uluk kuandu hahú ema barak hakilar dehan la di'ak. Mas afinál agora foin daudaun ita haree fila fali populasaun sira sente kontente tebetebes kuandu loraik ita atu fila la iha engarrafamentu. Padahal servisu ne'e di'ak tebetebes. Entaun ha'u haree katak kolega sira ne'ebé hakarak hasai osan SEATOU ne'e, tanba segunda, tersa hakilar iha ne'e la to'o ona, i tenta atu paraliza Sekretáriu Estadu ida ne'ebé ke iha ninia autoridade tuir lei orgániku, i programa ne'ebé ke aprova tiha ona Parlamentu atu hala'o servisu, ita tenta atu hapara tiha tanba ho liafuan ida evisaun ida ne'ebé la iha justisa. Mas ita haree katak, ita agora haree katak servisu ida-ne'e tanba iha lei. Lei ne'e iha tiha ona, kleur tiha ona, mas ema ne'ebé atu implementa ne'e la brani atu halo. I ha'u apoiu SEATOU hakarak ka lakohi tenke brani duni atu reorganiza fila fali Estadu ida-ne'e. Ita tenke organiza duni sidade ida-ne'e tanba ita ukun an tiha ona hanesan nasaun, hanesan kapitál, hakarak ka lakohi kan ita tenke halo. Ha'u foti ezemplu ida, estrada ida ba iha Tasitolu, la sala iha 2022 ka ou 2021, halo kuaze la hotu. Mas depois de governu, nonu governu mosu mai, i hetan fiar husi povu konsege implementa, i agora ita husi Tasitolu ba to'o Becora, ita haree katak imajen be sidade estadu ne'e iha duni. Ita tama kos bairru, bairru, ita-boot sira ba Perumnas, tun ba Aitarak Laran. Ita hotu-hotu deputadu sira ne'ebé kestiona servisu SEATOU ne'e, ita hotu la'o hela kareta estrada ne'e leten. Buat ida di'ak tebetebes. Agora, ita husu ba governu oinsá atu toma konsiderasaun ba ema sira ba direitus privadu ruma, presiza fó kompensasaun. Mas iha balu ke ba halo iha rai estadu nian, kleur tiha ona, halo iha sira ponte leten, halo iha buat ke fatin ke loloos, espasu ke loloos ba públiku, ba halo iha ne'ebá, SEATOU, i governu iha autoridade atu organiza duni sidade ida-ne'e. Muito obrigado, senhor deputado. 3 minutos. Uso deskulpa. Tuirmai, senhora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Muito obrigada, Prezidente. Ha'u-nia boa tarde, respeita ba ita-boot Primeiru-Ministru no ba ita hotu, tanba loraik be ha'u fó fali kumprimenta foun fali. Hanesan proponente ida husi proposta númeru 23, ami agradese ba Sua Exelénsia Ministru bele simu ona proposta ne'e, no konkorda ita-boot bele koloka liu ba iha munisípiu Bobonaro. Tanba osan ida-ne'e ita foti husi pensaun vitalísia, no nia la fó afeta ba ita-nia tetu totál. I tuirmai ha'u apresia mós ba proponente sira ne'ebé mak retira tiha ona sira-nia proposta 66 ho 86. I ha'u mós komenta ba proposta númeru 44, tanba iha proposta ida-ne'e husu mós atu redús osan husi saláriu i vensimentu ba Ministériu Administrasaun Estatál nian, maibé hanesan Komisaun C, ami haree katak husi husi saláriu i vensimentu ba Ministériu Administrasaun Estatál, wainhira ita kompara OJE 2025 ho 2026, halo tiha ona redusaun ho totál 2,8 milhões. Persentajen karik halo tiha ona redusaun 24%. Agora, mai husu tan halo redusaun ida-ne'e ha'u hanoin katak ne'e la iha dalan, tanba redús tiha ona ita hakarak mai redús tan. Tuir fila fali mai proposta ida 55, ha'u mós la konkorda iha ne'e. Maski nia montante 12 mil, maibé ita haree katak iha programa ida ho catering ne'e, ita-boot hatene ona ne'e catering hela de'it. Ne'e tau 4 mil iha ne'ebá, husu para hasai loos tiha de'it, para husik ninia be montante finál ne'e zero. Ha'u kada vez ha'u triste uitoan wainhira ita halo proposta ida ke ita la iha razaun ida ne'ebé mak fundamentu. I ikus liu mak proposta ida 87 ne'e, nafatin foti husi toponimia nian, ohin ida ohin 55 foti husi toponimia, 87 foti mós ho toponimia ho totál 220, se ita tau proposta rua ne'e, ita atu sai 232 mil husi toponimia nia servisu. Ita tuir loos apresia ba nonu governu, liuhusi servisu toponimia nian, servisu hamutuk ho Ministériu Justisa, Ministériu Solidariedade Sosiál, ha'u haree sira-nia servisu ne'e ekipa ida konjunta, servisu di'ak tebes, halo sidade Dili ne'e sai kapás. Agora ita hanesan reprezentante povu, no via ita apresia ba programa, sá ita haruka ba hasai kedas montante ida boot husi toponimia ne'e, ha'u hanoin katak ne'e, ha'u ladún konkorda ida tanba ne'e maka ha'u-nia tempu mós hotu ona, dala ida tan ha'u apresia ba nonu governu konstitusionál, ne'ebé maka halo servisu di'ak tebes, povu sente duni nia benefísiu sira iha baze. Muito obrigada, Prezidente. Tuirmai, senhor deputado Marcos Xavier. Obrigadu ba Prezidente. Boa tarde ba Prezidente, kompozisaun meza, Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, membrus do governu, kolega distintus i distintas deputadu sira hotu. Ha'u haree ba iha proposta 44, 55 no 87. Ha'u hanoin ha'u husu ba proponente sira ne'ebé halo proposta ida-ne'e, di'ak liu ita-boot sira retira, lae orsida ba iha votasaun mós, pasti la pasa. Ne'e primeiru. Segundu, ha'u hakarak aproveita tempu ida-ne'e, hakarak husu ba Ministru Estatál, iha preokupasaun munisípiu Bobonaro nian, dezde tinan tolu ou tinan haat liubá, iha proposta ida tama ona ba iha Ministru Estatál, tanba ami iha Bobonaro, iha postu Bobonaro, suku 18. Populasaun barak la halimar, ninia mós luan la halimar, ho ida-ne'e maka komunidade sira iha Bobonaro, liuliu iha suku 18 ne'e, hakarak halo tan postu foun ida. Maibé durante ne'e ita rona de'it iha postu foun iha Atulia B, ho mós iha postu iha Lore, iha fatin seluk. Maibé proposta Bobonaro ne'e kleur tebes, maibé resposta la iha. Ha'u hanoin orsida mós, señór Ministru, aproveita tempu orsamentu ida-ne'e, bele mós esplika ba povu Bobonaro tomak bele hatene katak Bobonaro ne'e, postu Bobonaro ne'e bele sai postu rua ka lae. Ho ida-ne'e maka aproveita ida-ne'e atu hato'o de'it iha fatin ida-ne'e. Obrigadu. Distintus deputadus, fokus iha orsamentu. Tuirmai, señora deputada Bendita Moniz Magno. Obrigadu ba tempu. Boa tarde, señora Prezidente, no mós komponentes, ba komponente da meza, señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, membru governu sira hotu, distintus deputadus sira hotu, boa tarde dala ida tan. Primeiru, ha'u-nia apresiasaun boot nafatin ba nonu governu konstitusionál, ne'ebé maka agora ema hotu-hotu ko'alia, la halo buat ida, maibé ita hatete de'it katak dehan halo ka la halo, halo neineik, mas bá beibeik. Segundu, ha'u mós ha'u-nia apresiasaun ba esplanasaun ne'ebé mak ohin señór Ministru Estatál hato'o kona mós ba proposta sira-ne'e, tanba ita haree katak ita halo propostas, mas ita la haree kona mós ba proposta sira ne'ebé ita halo. Ita dun halo de'it proposta, ita la hatene katak proposta sira-ne'e por programas. Ne'ebé buat hotu-hotu la'o tuir hela nia dalan. Iha terseiru, ha'u-nia Apresiasaun nafatin ba toponímia, señór, ba señór. Ita-boot, antes de tama ba, ita-boot tama ba governu ida-ne'e, ita-boot mós simu konsekuénsia maka'as. Simu buat, ita-boot simu hanesan buat ida katak risiko boot ne'ebé ita-boot enfrenta. Mezmu ke iha ema balun hatete katak dehan la di'ak, segunda, tersa ami foti nafatin katak ita-boot nia bá sobu, halo rai-rahun suar, halo buat hotu-hotu, mas la hatene katak ita-boot nia servisu ne'e oinsá. Mas ha'u apresia nafatin ita-boot nia servisu, ita-boot forte, brani. Tanba programa ida-ne'e uluk governu ida la halo. Bele tau hela ba programa oinsá mak ita atu bele dezenvolve, atu hakarak halo ita-nia be tata kota iha sidade Dili. Mas sé mak atu brani para atu bele halo ida-ne'e? La iha ema ida atu brani, mas ita-boot brani duni. Hanesan ohin deputada Olinda ko'alia. Ha'u reforsa. Ha'u segunda tebetebes deputada Olinda ko'alia, nia ko'alia ba loos, mai loos, saida mak nia sente. Se ita bá iha ema nia rain, ita hatete katak ema nia rain ne'e moos loos. Be agora ita halo ida-ne'e ne'e, ita-nia rain agora moos ona ne'e, hanusá? Ita sei ko'alia nafatin ida-ne'e? Será ke sidade Dili seidauk moos? Ne'ebé ha'u-nia apresiasaun nafatin ba ita-boot sira, forsa, ita-boot sira kaer nafatin ita-nia moto hatete katak dehan hanesan ne'e: Fiar an la'o ba oin. Ida-ne'e mak moto ida be partidu CNRT hanorin ba ita. Ita tenke fiar ita-nia an. Brani atu bele enfrenta kualkér desizaun. Prontu atu bele hala'o ba rai ida-ne'e nia di'ak ne'e, tenke ba oin. Governu ida-ne'e, ita hotu-hotu sei julga malu iha 2028, mas agora ita tenke halo nafatin. Povu mak julga ita, la'ós ita mak mai julga malu fali iha parlamentu ida-ne'e. Tanba ida-ne'e maka membru governu sira hala'o nafatin nia servisu. Neineik, beibeik, para ita hodi haree ba oin hanusá. Obrigada. E é pedido pela segunda vez, senhora deputada Olinda, orsida depois de responde, governu responde tiha, mak ha'u fó dala ida tan, tá bem? Ne'ebé distintus deputadus, iha 12 deputadus mak intervein, ne'ebé ha'u fó ba governu, são 5 vezes 12, ne'ebé fó minutus que for nesesáriu. Señór Primeiru-Ministru, tempu ha'u fó ba governu. Se bele, señór Ministru, señór Ministru, fó tempu mós ba SEATOU ho outro sekretáriu de Estadu que está ao lado ba dezenvolvimentu rurál, tá bem? Sin, Muito obrigado. Señora Prezidente, ha'u atu esklarese buat balun. Deputada Anabela nian sobre estrada ho ida-ne'e, ami orienta ba munisípiu sira, mas naran veteranus ne'e, tanba iha konsellu konsultivu ne'e reprezentasaun veteranus mós. Proposta sira-ne'e sira tenke aprezenta iha konsellu, konsellu foin hasa'e mai ami para foin enkamiña ba diploma ministeriál. Ne'ebé ha'u sei anunsia fali sira tanba ita oras ne'e sira hala'o hela. Mas ne'e la'ós veteranus ho ida-ne'e, ha'u hanoin iha reprezentasaun iha konsellu ne'e iha partidus polítikus asentu parlamentár, veteranus, xefe suku, feto, reprezentasaun relijiozu sira tinan ida iha enkontru dala rua. Mas ha'u sei haree ida-ne'e, em nome de veteranus ne'e kompeténsia reprezentasaun, ami só bá de'it sira aprezenta i aprova iha diploma ministeriál. Deputada Olinda nian ha'u hanoin. Alin ha'u apresia de'it ha'u ladún responde. Sobre loke postu foun, suku foun, ha'u tama prosesu ne'e la'o hotu ona. Atu responde mós ba deputadu Marcos nian. La fasil ita atu loke suku foun, la fasil ita atu loke postu foun. Ba orsamentu hotu. Iha governu anteriór loke iha, ita iha problema ohin ha'u deputadu balun sei husu sobre ida Makadiki, Waitame, maka mas to'o ikus rezolve mas problema nafatin naran ne'e. Abafala, ami tama iha tiha ona problema nafatin, atu sa'e ba Quelicai ka atu tun mai kraik. Iha Baucau iha tan ida Tumbataci ne'e, ha'u haluha hatene naran Tumbataci. Ne'e mós problema hotu. Tanba ita halo afixasaun dos sukus. Uluk iha primeiru governu ha'u diretór STAE kedas. 5000 sukus. Maibé ita hatún ba 442 sukus. Agora de'it ita iha 466 sukus, 69 postus administrativus, 2.239 sukus. Tanba ne'e mak aldeias, tanba ne'e mak iha orsamentu atu koloka ba PMDC ne'e tuir loos 70 mil. Aldeia ida barak hanesan ne'e ita tau halo nu'usá? Makadiki de'it 21 aldeias. Ne'ebé razaun ba sukus ne'e sei razoavel tanba sira balun iha tiha Matebian hun ne'ebá. Ne'ebé sukus, ita hein lai. Problema postu administrativu ida ohin iha Lautém, iha Laivai, iha Wani Uman. Iha protestu tanba kultura. Atu loke suku, primeiru tenke respeita nia kultura, nia tradisaun, ne'e oho malu fali. Atu loke postu administrativu, iha proposta duni, mas loos ikus sira mai dehan katak, ita-boot sira autoriza ida-ne'e, tuir loos ami bá iha 8 de outubro, se 8 ha'u la sala, 8 de novembru. Ami labele bá tanba dehan ne'e kultura, se ita-boot mak bá rekoñese ne'e, ita-boot lori ita-boot nia isin mak selu. Entaun, ita haree fila fali, buat ne'e ho didi'ak. La'ós hanoin de'it, atu bá loke ita agora todan tebetebes, Baucau iha postu administrativu ualu. Hosi 59 sukus. La'ós de'it Baucau, iha mós Maubisse, Same ninian. Loos nune'e, sin, ha'u hakarak tama ne'e atu ko'alia kona-ba kultura. Iha fatin balun la simu. La simu se orden mai de'it husi mai. Tenke konsulta lia-na'in sira, tanba balun bá to'o iha tempu portugés ne'ebá. Ne'ebé buat sira-ne'e husu ita-boot, ita hotu atu komprende iha fatin balun sei kleur uitoan. Hanoin, señór deputadu Ousmane Fahi, tanba pelumenus fó hanoin. Iha pedidu ida iha Maio kedas. Rin besi asu ka sá, atu kultura ne'e. Hakarak lori fali suku ida iha Kablaki ne'e, rohan ne'e ba Ainaro, ne'e sei bá fali Manufahi. Han malu fali ona. Ami la autoriza ida-ne'e, tanba nia halai liu ba kultura, tanba hakarak lori bandeira rin hosi Dili mak bá. Iha 20 de maio ita la autoriza, agora mai fali 28 ha'u responde tiha sira-nia karta, sira bá fali primeiru-ministru tanba komandu PNTL munisípiu mós la konkorda. Tanba ida-ne'e mak ita rekoñese, hurlele malu fila fali. Ne'ebé postu administrativu ita la book. Deputadu António Clau nian, orsamentu ha'u hakarak esplika ba deputadu sira, orsida ministra finansa ko'alia liu ida-ne'e. Orsamentu munisípiu sira tau kedas ona iha munisípius. Husi governu sentrál, tanba uluk dehan katak delegasaun territoriál, ohin deputadu sira balun dehan koordenasaun halo nu'usá. Servisu kadastrais, servisu sira-ne'e, iha ona akordu interorgániku ida hakarak, tanba ne'e maka servisu, ami servisu hamutuk hela, i iha balkaun úniku sira funsiona hela iha munisípiu sira. Ha'u entrega livru ida-ne'e, ita bele peskiza iha ne'e. Iha ne'e barcode, ita bele hatene, tanba ohin balun husu sobre planeamentu munisipál. Iha ne'e iha profile, portál do município, profile munisípiu, iha sentru de atendimentu ne'e iha laran. Se ita la iha orsamentu, tuir loos fulan ida-ne'e inaugura Suai ho Lautém, mas tanba ita orsamentu, ita adia lai ba servisu ida-ne'e, i iha Oekusi mós remata tiha ona. Sobre pagamentu, orsida Ministra das Finansas mak sei esplika, tanba orsamentu munisípiu sira diretamente halo ezekusaun tuir free balance ne'ebé iha. Deputadu dehan sira dasarai, dasarai ne'e ita kontratadu sira 200 pessoas ne'e, mas sira la tama iha kategoria ida be atu hetan orsamentu. I ha'u atu klarifika ne'e la'ós se saláriu 100%, hetan tan 50% ne'e mai husi nia saláriu báziku de reprezentasaun. Kuatru. Setór ne'e orsida mak nia sei responde. Tanba nia sobu mós, ha'u mós hetan notifikasaun hotu ne'e. Deve nia sobu, ami na'in-rua hetan hotu. Proposta ba redús, ha'u ohin esplika tiha ona. Manufahi ha'u sei fó-hatene nia tanba rekrutamentu labele halo, iha tiha ona orden. I konjela hela, Komisaun da Funsaun Públika halo hela estudu ida-ne'e konjela hela. Ha'u hanoin sira halo ne'e tanba iha sira balun mate sira halo levantamentu, inklui eis administradór postu ida uluk Filomeno moras hela ne'e. Mas ha'u nota ida-ne'e para bele ko'alia ho sira. Señór deputadu José da Cruz nian. Ha'u hanoin, ida ohin ha'u esplika tiha ona, mas Bobonaro ho fali Manatuto ne'e mak ladún loos ida. Tanba ne'e mak ohin ha'u dehan katak komisaun de avaliasaun ne'e di'ak liu ema imparsiál. Bobonaro hetan 2,8 milhões de dólares, Manatuto hetan 9,6. Ne'ebé ha'u sei la intervene iha orsamentu, orsamentu mai husi rezultadu de ezekusaun. Manatuto 9,6, Ainaro, Bobonaro 12,8. 12. Tanba ha'u kuidadu hela ida-ne'e, tanba se lae ha'u mak sei lori todan la'ós sekretáriu Estadu na'in-rua. Agora ida deputada Alice nian, ha'u hanoin ita tau iha Bobonaro, se aumenta tan 100 mil ne'e, 1,3,2. A 13,3. Fornese hahán, ohin ha'u responde tiha ona. Fornese hahán ne'e ha'u esplika tiha ona tanba ita mós iha hela servisu ho ajénsia sira. De vez em quando ita iha formasaun ba podér lokál, ita mai kontribuisaun. Normalmente sé maka hakarak ajuda ba prosesu ne'e partisipa ho Uniaun Europeia. Tanba ne'e sira dehan, dodor sira balun dehan katak ne'e polítika, sira ladún fó interese ba ida-ne'e. Deputadu Marcos nian 18, ha'u hanoin ida-ne'e ita haree lai. Tanba kondisaun se ita loke tan orsamentu ne'e boot. Ne'ebé ohin ha'u iha ne'e iha hela barcode, ohin dehan katak planu iha munisípiu iha sistema ne'e online, ita bele haree. Ha'u hanoin ha'u fó ba, se prezidente ou primeiru-ministru autoriza, fó ba ida be somu uma ne'e. Obrigadu ba biban. Respeitu ba prezidente da meza, Parlamentu, ho nai deputadu sira, respeitu señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, kolega membru governu sira hotu, ba maluk rona-na'in sira hotu. Boa tarde ba ita hotu. Ha'u responde ba de'it servisu ne'ebé mak ha'u halo, orsamentu ohin dehan ha'u lalika ko'alia tanba ministra ko'alia tiha ona. Primeiru liu atu hatán ba señór deputadu Antonino Bianco nian sobre krime. Ha'u atu hatete de'it hanesan ne'e, tuir loos ne'e ha'u lakohi atu keixa ona ka atu la lori problema ne'e ba oin. Mas ha'u haree hanesan fatin ne'ebé mak ha'u halo servisu ba intervensaun ne'ebé mak mai husi señór deputadu na'in-rua, liuliu señór Antonino ho señór, deskulpa, Sinarai. Señór deputadu Sinarai. Tanba ne'e mak ha'u sente labele, tanba ne'ebá la'ós fatin para atu diskusaun iha terrenu, ne'e mak ha'u lori duni ba. Inklui estranjeiru ida, malae estranjeiru australianu ida, tanba tolok membru governu, tolok ha'u ekipa ho ministru Obras Públikas ho ekipa tomak iha terrenu, i lori kareta atu soke tan ami iha fatin ne'ebé mak ha'u sobu, ami sobu iha Bebonuk nian. Tanba la koopera, entaun SEATOU halo intervensaun iha ne'ebá. Intervensaun ne'e mós la'ós dehan katak ohin tama mai ha'u ekipa bá sobu kedas, lae. Ami halo hela liña de koordenasaun durante prosesu ne'e la'o. Por ezemplu, hanesan mós ida ohin iha Bebonuk ne'e kuaze fulan tolu. Kuandu karta bá, notifikasaun husi obras bá mós la simu, la koopera. Xefe do suku sira lori bá mós odamatan taka hela de'it. Ema ne'e la iha hela de'it. Tanba ne'e maka husi Obras Públikas husu, entaun ami bá i ami sobu. Agora hanesan ohin dehan tau osan boot ka planu atu sobu tan iha ne'ebé. Ha'u hakarak hatete de'it katak sidade Dili ne'e, ita tau osan para atu hadi'a. I tanba ne'e mak agora daudaun ita hadi'a. I uitoan tan ita sei hadi'a tan. Tanba agora ita debate hela, tama hela iha OJE, entaun tempu ne'e ita deskansa uitoan. Kompañia halo buat ne'ebé mak bele halo daudaun sa'e ba Cristo Rei nian bá. Mas depois de tinan oin, Janeiru ba oin, ita sei sobu. Para depois de ita hotu-hotu iha ne'e balu mós afetadu. Komesa kedas husi ponte Maifreng até Pura, nune'e mós husi ponte Bekusi até postu Cristo Rei Becora. Husi mós ponte Bidau Santana, mota ninin de'it até terminál B2, nune'e mós to'o Fatuahi. Husi Kakau Lidun sei bá to'o iha rate ain bua laran, nune'e mós sei ba kaer malu ho estrada Manleu ne'ebé mak alkatraun tiha ona, ne'ebé mak Obras Públikas hadi'a hotu ona. I sobu sira-ne'e la'ós de'it iha sidade Dili. Kuandu pedidu mai husi munisípiu, ita bá sobu to'o iha ne'ebá. Tanba SEATOU la'ós para Dili de'it, maibé ba territóriu tomak. Ita sei hadi'a tama to'o suku sira, nune'e mós aldeia sira. Ba komunidade sira ne'ebé mak okupa de'it iha valeta leten, para bee halai la di'ak, ita haka'as an husu kooperasaun di'ak para ita sobu, ita muda. Para bee ne'e bele halai tuir nia dalan ba tasi. Husi Lurumata nian sei sobu, ita sei sobu tan. Nune'e mós inklui señór deputadu Antonino Bianco nia odamatan oin tesik ba, ita sei sobu hotu. Ne'ebé, ita bele hamnasa kontente hotu, mas kuandu hamosu ba, pasiénsia tenke koopera. Bele kritika malu, normál. Fatin ida-ne'e serve prioridade. Ita-boot sira bele kritika ha'u, mas ha'u la hirus, ha'u fuan boot nafatin atu hasoru. Ita hotu-hotu brani hela atu halo servisu. Lei ne'e fó dalan, só ke ita-nia fuan ne'e mak la hanesan. Tanba ne'e mak ha'u, talvés kuandu iha terrenu ami sobu, nia xefe do governu, primeiru-ministru, kuandu bá haree ha'u iha terrenu lakohi besik iha ne'ebá. Tanba ha'u sobu, ha'u sobu. Ha'u halo servisu, ha'u halo duni, karik ha'u hasoru ha'u-nia kolega membru governu nian mak iha oin mós ha'u tau-tau kedas. Ha'u la haree ba família, ha'u la haree ba kolegas, ha'u la haree ba partidu. Sin. Haree ba ha'u-nia banin, ha'u-nia tiun sira tuur hela ne'e mós ha'u la haree, ha'u sobu, ha'u sobu nafatin. Para sidade ne'e bele la'o di'ak. Nune'e mós ba kolega sira arte marsiais, arte rituál nian mak iha oin mós, ha'u husu favór, koopera para ha'u bele halo servisu. Para nune'e Obras Públikas, ekipa boot, ekipamentus boot sira bele tama para kompañia bele halo servisu para loke estrada para ita hotu-hotu bele uza. Tanba ne'e ha'u husu ba maluk deputadu sira, liuliu bankada opozisaun. Ha'u fiar katak sira akompaña hela, iha balu-balun apoiu hela ha'u-nia servisu iha terrenu. Maske iha bele ko'alia ba mós ha'u la hirus ida, ne'e ita-boot sira-nia problema. Ha'u halo servisu de'it, tuir dekretu-lei ne'ebé mak tula hela ba iha ha'u-nia kabaas. Agora, kona-ba dehan osan boot liu, ba ha'u atu hasai tiha mós di'ak hela, tanba ami halo servisu iha terrenu to'o kalan, ha'u husu apoiu, ajuda han paun maran ho bee Aqua ne'e husi Obras Públikas, Ministru Obras Públikas. Karik labele liu duni ha'u telefone ka bisi-bisi ba eskolta sira husu Primeiru-Ministru ho Vise-Primeiru-Ministru, señór Francisco Kalbuadi, para apoiu bee ho paun para ami bele han, ami hodi servisu iha terrenu la sees husi oras. Ami deskansa iha meiudia, depois ami fase halo mós ka buat hotu loos ona, depois ami bele retira iha tuku 7 kalan. Tanba ne'e mak ami halo jestaun ba oras, ita-boot sira haree, ita-nia oan sira ka alin sira tau roupa ida kinur ne'e tuur hela iha fatin-fatin ne'e para atu haree de'it, ita-nia maluk vendedór sira labele okupa ita-nia estrada boot sira ka fatin sira ne'ebé mak ita tau hela orden ba, para nune'e ita hotu-hotu bele kuidadu ita-nia sidade Dili. Tuirmai, han kolega husi bankada ohin husu nafatin. Aileu nian sobu tiha ona, seidauk halo, no mós Manufahi nian mós hanesan. Sin, Aileu nian ita sobu ona. Ita sobu antes tiha, para depois ita prepara hela situasaun, osan, OJE ida-ne'e, munisípiu sira bele halo ona sira-nia planu, para bele hadi'a merkadu iha Aileu ne'e. Iha oin ne'e, ita husik espasu ne'e para transporte públiku sira bele tama ba laran. Se lae, dalan ida Aileu ne'e kloot hela, ita tama ba la di'ak liu. Ne'ebé ida oin ne'e, ami sobu tiha, ha'u haruka sobu, ami mak bá sobu duni, sira muda ba kotuk. Maske seidauk iha, sira uza hela lona de'it, para bele fa'an sasán iha ne'ebá. Ida Manufahi nian, ha'u bá avizu tiha ona, ami avizu, mas parese ke sei sobu, entaun sira rasik voluntariamente, tanba maioria iha hela valeta leten, no mós okupa hela rai estadu nian ne'ebé maka munisípiu Manufahi atu halo planu harii merkadu iha ne'ebá. Parese ida-ne'e mak sira sobu ona. Inklui mós iha Ainaro nian, pedidu mai tinan hira tiha ona, ami foin daudauk fulan kotuk ne'e mak ami foin bá sobu jardín ne'e, inklui mós uma eis kantor pos. ninian ne'ebé mak okupa hela husi edukasaun ninia konstrusaun ne'e ne'ebá ita sobu hotu ona. Prontu, ida fali ha'u hatán ba, ida-ne'e iha, ita iha jeneralidade, kestaun ne'e foti husi ita-nia distintu deputadu Sinarai ho señora PLP, bankada PLP, Mana Maria, señora, deskulpa. Sobre lei ilegál. Lei ne'ebé mak estatál ho SEATOU halo, deskulpa, ha'u ladún dekór naran, keta hirus. Lei ne'e ilegál mak halo servisu. Ne'ebé ha'u fó hanoin de'it katak karik lei ne'e ilegál, husik lai ba, ha'u halo de'it ho ilegál ne'e to'o hotu tiha. Depois sidade ne'e kabeer tiha, mak ita tuur hamutuk halo fali lei legál ida para depois bele halo. Ou servisu ne'e maka legál, ilegál liu, entaun ita tuur hamutuk fali halo fali legál ida para depois ita bele hadi'a fali sidade ne'e. Ida fali señór Sinarai nian sobre halai husi tribunál. Ha'u atu dehan de'it hanesan ita tenke separa Ministériu Públiku ho tribunál. Ministériu Públiku ne'e fatin ida para ita bá hato'o ita-nia keixa ka ou buat ruma iha ne'ebá, depois nia elabora mak nia lori ba tribunál. Depois mak tribunál notifika ita bá mak ita bá hatán. Tanba ne'e mak ha'u la halai husi lei, tribunál. Karik notifikasaun ne'e mak ita-nia oras la hanesan. Tempu ne'e notifika uluk señór Sinarai ba uluk, ha'u-nian tanba narsá be ha'u bá tuir. Ne'ebé ita-nian la'o hela hotu ona iha ne'ebá. Orsida se tribunál bolu bá mak ita bá hatán rame-rame, ita bá mak, ita bá hamutuk mak hatán de'it. Ikusliu ha'u hato'o de'it ha'u-nia apresiasaun boot ba ami-nia pozisaun ne'ebé maka ou liuhusi bankada do governo, CNRT ho PD, no mós ho KHUNTO ne'ebé fó apoiu tomak iha debate ka ou diskusaun ruma apoiu ha'u-nia servisu iha terrenu. Maske ita-boot sira ne'e diskute malu maka'as, mas ha'u mós iha kraik servisu ho ekipa tomak, ekipa konjunta ne'ebé mak ha'u lidera mós ami servisu iha kraik ho tahu ho udan be. Ami mós ladún rona diskusaun ne'e, ne'ebé ita-boot sira diskute nafatin ba, importante maka apoiu SEATOU nia servisu ekipa konjunta, liuliu Obras Públikas ne'ebé mak loron kalan ami tuur hela iha terrenu, ita-boot sira la'o bá, la'o mai haree hela, loron manas ka, udan ka. Ami iha ne'ebá ne'e, ita-boot sira apoiu hela ba. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u-nia hanoin. Ha'u hanoin hanesan ne'e de'it, karik buat ruma ha'u ko'alia mak la kona, karik señór deputadu sira-nia laran karik ha'u fó fila fali ba meza. Obrigadu, señór. Di'ak, obrigada atu hatán de'it ba preokupasaun ne'ebé hato'o husi distintu deputadu sira, liuliu liga ho Dekretu-Lei 84, subsídiu 50% ba reprezentasaun nian husi saláriu báziku ne'ebé maka tuir lei aprova iha, kuandu la sala, 23 de novembro de 2023, wainhira kuandu Orsamentu Jerál Estadu 2024 nian tama ona mai iha Parlamentu. Entaun, wainhira kuandu ita hakarak halo pagamentu, ita tenke haree katak alokasaun ne'e tenke iha. La iha alokasaun iha 2024. Tanba ne'e la iha pagamentu ne'ebé hala'o ba tuir dekretu-lei ne'ebé iha. Tuir fila fali mai, tanbasá la halo iha 2025? Se ita haree fila fali, wainhira Funsaun Públika haree hela análize sira ne'ebé maka ba kategoria liuliu ba saláriu nian, dekretu sira no mós rejime sira ne'ebé maka aplika ba, ne'ebé fó afetasaun ba kategoria ida-ne'e. Entaun, ami hanoin katak, se haree fila fali, wainhira reforma ne'ebé maka Komisaun Funsaun Públika halo hela, liuliu atu haree ba rejime ida para atu haree ba rejime salariál ida ne'ebé mais apropriadu, inklui mós dekretu termu sertu sira ne'ebé ha'u hanoin iha komisaun mós esplika ne'e katak, iha dekretu-lei lubuk ida ne'ebé iha afeta ba la iha saláriu. Entaun ita haree hela análize hirak ne'e, atu nune'e wainhira kuandu ita implementa, ita bele la'o tuir standar ne'ebé iha. Tanba se lae, agora daudaun ita la tuir standar ne'ebé iha, ita haree katak sei fó duni implikasaun ne'ebé boot liu ba iha kategoria ida-ne'e. Obrigada. Do Senhor Primeiro-Ministro, iha pedidu pontu de ordem lubuk ida iha ne'e, ne'ebé distintus deputadus, ha'u fó uluk ba pedidu pontu de ordem, mak ita ba segunda volta husi señora deputada Olinda. Mas ha'u husu pontu de ordem para rekorre ba perguntas ohin ke la iha resposta, porque senão ita faz novas perguntas, está bem? Ne'ebé, ha'u fó uluk pontu de ordem ba señór deputadu Florentino Ximenes, tem 1 minuto. Obrigadu. Eviksaun dezumana, ha'u-nia servisu, ha'u sei mosu. Ha'u hein katak ita-boot sei lori fila fali ba tribunál. Mas ha'u bá tiha hatán. Mas dala ida tan, señór Sekretáriu Estadu, ita-boot bosok tanba ha'u mak bá, ita-boot mak bá uluk, depois ha'u bá tuir. Mas bolu uluk ita-boot. Ne'ebé tenke ko'alia loloos iha barang bukti mak ne'e la. Data ne'e ita-boot mak uluk. Se tenke hatán, hatán loloos, señór Sekretáriu Estadu. Ha'u bá, ne'e ha'u la presiza imunidade audiénsia, ha'u la presiza. Ha'u bá hatán ne'e, mas dezumana, ita-boot fiar, ha'u sei mosu hodi ko'alia nafatin. Obrigadu. Tuirmai, señora deputada Maria Angelina Sarmento. Obrigada, señora Prezidente. Señór Sekretáriu Estadu, ha'u atu fó hanoin de'it, saida mak ita-boot halo ne'e di'ak, maibé dadus ne'ebé ha'u hato'o iha ne'e, atividade sira SEATOU halo ne'e afeta, komete krime no violasaun grave hasoru uma-kain hamutuk 1336 até 1429, ho totál deskrisaun ema 7615 até 8145, inklui feto 3754, no mane 3861. Idozu hamutuk 267, labarik idade 17 ba kraik hamutuk 2863, bebé nurak liu hamutuk 152, ema vulneravel no ema defisiénsia hamutuk 102. Sira-ne'e mak alvu ba atuasaun sira ne'ebé seidauk kria kondisoens, maibé ba dudu de'it. Soe de'it sira iha dot, iha estrada klaran, iha dalan ninin, iha foho ninin. Sira-ne'e ema ne'ebé mak vota ba ita. Sira la'ós animál, sira-ne'e ema. Distintus deputadus, pontu de ordem ha'u taka ona. Para hodi fó pela segunda vez ba deputadu sira seluk. Últimu, señór deputadu Domingos Augusto Decker. Pontu de ordem. Obrigadu, Vossa Exelénsia Prezidente do Parlamentu Nasionál. Vossa Exelénsia Primeiru-Ministru, Vises na'in-rua. Kestaun tempu ha'u ba direta de'it. Ha'u foti pontu de ordem primeiru atu ko'alia uitoan kona-ba proposta sira ne'ebé ligadu ba Orsamentu Jerál do Estadu iha Ministériu da Administrasaun Estatál. Hanesan reprezentante povu ita konsiente katak orsamentu ne'e mai ho programa, tuir programa, ne'ebé proposta sira ne'ebé la nesesáriu, ha'u husu ba proponente atu retira. Segundu, aproveita kona-ba lei ordenamentu territóriu ne'ebé maka Ministériu Estatál ho SEATOU kumpre hela, aproveita Orsamentu Jerál do Estadu ida-ne'e ha'u atu rekomenda, se bele karik halo sosializasaun ba to'o iha baze. Tanba sá? Tanba ita iha hela planu ordenamentu territóriu, mas ita-nia autoridade sira iha baze la kontrola komunidade sira. Halo nafatin uma iha estrada ninin, i dala ruma balun halo tan Muito obrigado, uma senhor deputado. Iha estrada laran. Ne'ebé, ida-ne'e mak ha'u atu rekomenda. Obrigadu. Ya, ha'u espera ita la uza pontu de ordem ba halo intervensaun, por favor. Ita-nia regras iha rejimentu está klaru. Pontu de ordem bainhira infrinje asuntus ruma ne'ebé ke la kalla. Ne'ebé dala ida tan respeitu tomak. Mai ita kaer ita-nia rejimentu. Ha'u fó ba segunda vez, senhora deputada Olinda Guterres. Tem 1 minuto. Di'ak, obrigada. Kontinua ohin, komu ema balun korta ha'u-nia ne'e, tempu ne'e, mak ha'u hakarak ko'alia ba SEATOU. Señór SEATOU, ha'u kontente, tanba povu balu ne'ebé mak koñese ha'u. Uitoan ida rua koñese ha'u, barak la koñese ha'u, la iha buat ida. Maibé sira-nia hameno maka ne'e. Se karik kompañia balu maka iha osan barak ruma karik ne'e bele fó lisuk ba sira para atu bele hala'o lai dezenvolvimentu ne'ebé kona-ba estrada ninian ne'e. I ema mós kontente katak SEATOU agora fó kampu de traballu ba maluk sira ne'ebé mak uluk leba modo sira-ne'e, uluk tuur estrada ninin sira-ne'e, ba tasi-ibun ba mutua sira-ne'e, agora sira tama servisu. Mais ou menus ida-ne'e de'it mak hato'o, señora Prezidente, ha'u-nia tempu sei iha, mas ha'u fó atende, ita gaba, louva ita-boot, fó tan osan ba para halo servisu ba SEATOU ninian. Obrigada. E pela segunda vez, senhor deputado António Calou. Obrigadu, señora Prezidente. Ha'u atu husu de'it esplikasaun husi Ministra Finansas. Esplikasaun ida ohin ne'e halo ami dúvida fali. Iha 2024 ne'e halo pagamentu tiha ona. Ohin señora Ministra dehan seidauk halo pagamentu. Halo pagamentu ba kargu de xefia sira. Ho osan ida alojamentu 50%. Tanba sá mak funsionáriu ki'ik sira-ne'e labele simu? Iha ka la iha? Se iha dehan iha, la iha dehan la iha. Sira hein hela resposta, señora Ministra. Obrigadu. Senhora Ministra ainda quer responder? Tem o mesmo tempo, 1 minuto. Sin, señór deputadu, ohin ha'u hato'o katak, wainhira kuandu dekretu-lei ne'e aprova, proposta de lei ba 2024 ne'e tama tiha ona. No mós nia alokasaun ne'ebé ba kargu xefia sira-ne'e ba iha, la'ós ba hotu-hotu. Tanba ne'e ba kargu xefia sira-ne'e sira simu iha 2024. No mós ita hatene katak iha 2025, Komisaun Funsaun Públika halo hela reforma. Entaun haree fila fali dekretu-lei sira hotu ne'ebé ba ka fó afetasaun ba kategoria ida ne'ebé saláriu vensimentu nian. Entaun haree hela mós oinsá atu bele aplika rejime salariál ida ba administrasaun públika sira hotu. Tanba ida-ne'e, iha 2025 no 2026 ne'e, 2025 halo mós alterasaun ba dekretu-lei 84 nia artigu balu, no mós sei haree fila fali ho rejime salariál foun ne'ebé ba ka sei hala'o hela husi Komisaun Funsaun Públika. Entaun kestaun hirak ne'e ami rejistu hela, inklui mós dekretu sira ne'ebé ba ohin ha'u dehan, dekretu governu kona-ba kontratu termu sertu. Ha'u hanoin iha komisaun mós, ministériu barak mak hatete katak iha redusaun iha salariál, la'ós atu hatún ema, maibé haree ba dekretu sira ne'ebé ba ka ita haree katak fó afetasaun, maibé mós presiza haree no mós altera fila fali ho rejime salariál foun nian. Obrigada. Muitíssimo obrigado, senhora ministra. Ha'u hanoin governu mós esgota ona. Ita, não, espera, ha'u fó fila fali ba proponentes atu retira ou mantém para 44, 55, 82. Tanba ida 23, ita rai ba munisípiu Bobonaro, mai ita foin ko'alia, tá bem? Iha dotasaun todu governu sei afeta ba ne'ebá. Halo favór, senhores deputados. Obrigadu, ha'u-nia proposta tolu. Ha'u depois de proposta ne'e, ha'u foin hatene. Governu foin denúnsia nia an katak hili sira para sobu. Governu uluk halo uma ba ema ne'ebé ke la dignu. Jadi halo uma dignu ba ema. Ita-boot sira sobu ema ne'ebé ke terus ona halo la dignu. Jadi governu agora la'ós uza planu urbanu. Planu urbanu la iha, planu sidade sira iha. Afinál ne'e halo sobu tiha mak foin halo. Ne'e la'ós dezenvolvimentu. Dezenvolvimentu la hanesan ne'e. Dezenvolvimentu ema tenke hala'o ho planu, planu urbanu, foin maka aloka osan para ema labele sai vítima. Entaun ita-boot sira halo hanesan be reprezenta. Afinál, stop, ita-boot lae. Governu tomak atu halo ne'e, inklui mós KHUNTO nian mós apoiu sobu ne'e. Epá, ne'e labele sura ho Fretilin. Fretilin dehan labele halo buat ne'ebé ke halo terus ema mak hodi osan Estadu ne'ebá. Ne'e mós ema barak terus hanesan ohin ne'e. Vítima ne'e mak labele. Dezenvolvimentu bem-vindo, maibé sobu para ema terus. Ne'e tenke, ita tenke tetu. Tanba ne'e maka ha'u defende povu nia sofrimentu maka ha'u halo. Mantém ou retira? Klaru ke ha'u mantein, ha'u nunka atu be. Distintus deputadus, ita prepara ba votasaun ba proposta númeru 44. Hã? Mas já esgotou o governo, senhor vice-primeiro-ministro, ho respeitu tomak, ita tama ona, ohin fó, ne'ebé ita prepara ba vota ba proposta númeru 44, quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba proposta 44, a favor 23, contra 38, abstenção 4. Ne'ebé proposta la pasa. Ita prepara ba vota ba proposta 55. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba proposta 55, a favor 24, contra 38, abstenção 3. Proposta la pasa. Ita ba proposta 87, quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Votação ba proposta 87, a favor 23, contra 38, abstenção 4, proposta la pasa. Ita prepara agora ba vota ba orsamentu do Ministério da Administração Estatal, tanba proposta la pasa, ne'ebé mantein ho nia totál. Prepara kartaun, quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu do Ministério da Administração Estatal, a favor 42, contra 5, abstenção 18. Hodi nune'e orsamentu MAE nian liu. Distintus deputadus, ita hori iha semana kotuk dehan ita bele estende, ha'u propoin ita estende to'o tuku hira, orsida ita tama mak ita ko'alia. Agora ita break 15 minutos, tanba ida MAE ninian memang barak tebetebes, ne'ebé ita deskansa uitoan, 15 minutos depois ita fila hikas. Ha'u agradese tebes, ita mai à hora. Muito obrigado. Ponto de hora la fó. Tiha ona, ita hola fatin para ita kontinua ita-nia debate ida-ne'e. Halo favór, ho respeitu tomak, distintus deputadus sira. Tanba governu iha ne'e hela hotu ona. Muito obrigado. deputadus, se ita lembra, horisehik, iha semana kotuk ha'u husu ita hakarak estende to'o tuku hira ohin. Mantém às 6? 6 horas? Espera, se ita hanesan basa ha'u fó ba bankada ida-ida. Halo favór, bankada CNRT. Halo favór, bankada CNRT, tem vice da bancada quer pronunciar, ita to'o tuku hira? Mantein tuku 6 ka, tanba oras hatudu hela ne'ebá ne'e. Ha'u hanoin ha'u fó ba bankada, ha'u la fó ba señór deputadu Virgílio, halo favór. Señora deputada Lúcia Taeki. Obrigada ba tempu, ba bankada CNRT to'o tuku 6. Obrigada. Señora vice da bancada do CNRT, señora deputada Lúcia Taeki, ita-boot mantein as horas, 6 horas ka, estende to'o tuku 9 ka, please, favór. Distintus deputadus, semana kotuk ha'u husu tiha ona, ne'ebé fó tempu ba distinta vise atu pronunsia. Prezidente, ba 7 horas ona. Obrigada. Ba bankada da Fretilin, por favor. Vise da bancada, seu presidente não está. Halo favór, ou lakohi pronunsia? Bankada Fretilin, maioria sira ne'ebá deside de'it 6, ami mós 6, 7, ami mós 7, 8, ami mós 8. Ya, bankada do PD. Señora Prezidente, obrigadu. Ami-nia haree, komu bankada boot rua ne'e konkorda ida-ne'e, ami mós la'o tuir ida-ne'e. Maibé atu hatete de'it katak, di'ak liu ita haree proposta ne'ebé maka lei, ita-nia proposta de orsamentu mak la iha proposta alterasaun, di'ak liu hamenus iha diskusaun. Para ita bele avansa ba votasaun. Mak ne'e de'it, obrigadu. Tá bem, ha'u husu tiha hotu ba bankada sira hotu, i depois mak ha'u sei hato'o. Halo favór, bankada do KHUNTO. Prezidente, se tuir bankada KHUNTO, haree katak orsamentu ne'e la'ós urjénsia, ne'ebé tuir loloos ne'e ita la'o tuir de'it karáter normál nian, maibé tanba maioria deside ona ke ami prontu tuir de'it ona. Obrigada. Ikus liu ba bankada do PLP, halo favór. Ami tuir desizaun bankada maioria nian, Prezidente. Entaun, ohin ita to'o tuku 7. Mas in case, to'o ita haree iha diferensa de meia hora, intervensaun hotu ona, ita vota ona, ita hapara iha 6:30, tá bem? Mas ha'u husu respeitu ba distintus deputadus sira, iha ita-nia giaun hato'o duni katak bainhira la iha propostas, ita bele debate em bloco, ha'u sei hamenus intervenientes, para ita labele lori fali audiénsia mai fali iha debate. Tá bem? Tanba ha'u mós hola parte iha audiénsias. Não pode ser as mesmas perguntas. Ne'ebé ohin ita to'o tuku 7, hanesan ohin ha'u hato'o. Mas tuirmai ita tama ba, ne'ebé Señór Primeiru-Ministru, deskulpa, ha'u atu hato'o de'it, ita to'o tuku 7 ohin. Ita ba Ministériu da Saúde. Señora Sekretária, iha proposta rua, ne'ebé halo favór prosede à leitura. Proposta número 13 ho 63. 13 não admitido, ita check. Se não admitido, a senhora diz. Tá bem? Yeah. Não, não admitido, pronuncia. Porque proposta barak be ha'u talvez la iha atensaun, por favor. Obrigada, Señora Prezidente. Ministério da Saúde, salário e vencimento, 35.502.839, bens e serviços, 13 milhões 400.000 dólares, transferências públicas, 26.490.400 dólares, capital menor, 500.000, capital de desenvolvimento, 865.000 dólares. Total, 76.758.239 dólares. Iha proposta rua, proposta número 13, mas não admitida. Tanba iha duplikasaun ministériu seluk. Depois, iha tan proposta 63. Proposta 63, títulu Autoridade RAEOA ZEESM, Programa Funcionamento e Desenvolvimento Institucional, ho dotasaun inisiál 14.955.725 dólares, husu atu hasai tiha 1 milhão, dotasaun finál 13.955.725. Tau fali ba iha títulu Ministério da Saúde, ho programa Cuidados de Saúde Secundários e Terciários, ho dotasaun inisiál 32.043.018 dólares, aumenta tan 1 milhão, dotasaun finál sai 33.043.018 dólares. Os deputados proponentes, Nurima Ribeiro Alkatiri, Helena Martins Belo e Maria Angélica Rangel da Cruz. Obrigada, Prezidente. Obrigada, senhora secretária. Ne'ebé número 13 não admitida, foi por lapso entrou aqui. Ne'ebé ha'u fó kedas ba proposta 63, halo favór. Muito obrigada, senhora Presidente. Muito boa tarde, senhora Presidente, senhor Primeiro-Ministro, colegas deputados e membros do Governo. Proposta ida-ne'e atu redús husi RAEOA nia salárius e vencimentos, atu realoka montante refere ba saúde, hodi kontribui ba pagamentu dívida iha Ospitál Rai-Liur. Ita hotu hatene katak dívidas ne'ebé ita iha iha ospitál, no iha ospitál sira iha Rai-Liur seidauk konsege likida totalmente, no afeta hela Timor-Leste ho forma oioin, inklui tau Timor-Leste nia naran no kredibilidade iha risku, afeta ba kontinuidade tratamentu ba pasiente timoroan barak ne'ebé simu ona atendimentu saúde iha ospitál sira ne'ebé ligadu ho dívidas, no difikulta atu bele transfere pasiente seluk ne'ebé presiza hela tratamentu saúde ne'ebé la disponivel iha rai-laran, tanba sentru ospitalár sira sei la simu enkuantu dívida sei iha. Ita hotu hatene mós katak, infelizmente, ita-nia sistema saúde públika seidauk iha kapasidade teknolójika no ekipamentu adekuadu atu fó tratamentu ba kazu klíniku kompleksu oioin. Ne'e la'ós tanba profisionál sira la iha kapasidade, maibé tanba sira seidauk hetan asesu ba rekursu sira ne'ebé sira presiza para bele hala'o tratamentu sira-ne'e. Nune'e, ita hotu hatene tan katak transferénsia ba Rai-Liur, ba kazu balu, importante tebes atu mantein iha momentu ida agora, tanba importante atu governu, tanba ida-ne'e mak importante atu governu bele kontinua buka solusaun atu bele halo likuidasaun ba dívida sira ne'ebé ita iha. Importante mós atu governu buka atu investe iha rekursu sira ne'ebé nesesáriu ba sistema saúde, paralelamente, atu bele redús nesesidade transferénsia ba Rai-Liur, no aumenta posibilidade no asesu ba tratamentu saúde espesializadu no krítiku iha rai-laran, atu nune'e bele mós kobre sidadaun barak liu. Ho hanoin ida-ne'e, ami nu'udar proponente hanoin katak governu presiza tau setór saúde nu'udar prioridade, no mós buka mekanizmu atu bele solusiona problema dívidas no dezenvolve no hadi'a saúde públika iha rai-laran ho urjente. Ami hanoin importante mós atu husu ba governu atu esforsu maka'as liu hodi garante pagamentu dívidas sira ne'ebé iha, garante atendimentu servisu saúde dignu iha rai-laran, ho lideransa ba setór saúde ne'ebé sériu no ho kompromisu ba povu, liuhusi jestór no jestaun efikás atu garante stock ai-moruk, ekipamentu no rekursus umanus nesesárius, no valorizasaun ba profisionál saúde sira, sein politizasaun no adjudikasaun ne'ebé la transparente, atu nune'e ita-nia sistema saúde públika bele rekupera husi situasaun kolapsu ne'ebé ita iha hela, mezmu ke balu hakarak nega, no ita-nia povu bele iha asesu ba servisu saúde ne'ebé merese. Maibé, husi parte seluk, depois de analiza kle'an liután, no haree ba RAEOA ne'ebé iha jestaun foun, no karik presiza duni atu kontratu ema ne'ebé ho koñesimentu no profisionalizmu atu servisu ho di'ak, no espera katak servisu iha dalan loos no moos, la hanesan jestór anteriór. No tanba ami komprende katak la'ós montante ne'ebé ami propoin ne'ebé mak sufisiente atu halo likuidasaun ba dívida, ami retira proposta. Obrigada. Então, distintos deputados, proposta número 73, retira. Hã? Iha 63, hoje eu disse o quê? 63. Loraik kona-ba ita-nia tilun mós. Ne'ebé ida seluk não admitida, ida seluk retira, hodi nune'e ha'u la hatene se distintus deputadus sira-ne'e atu pedidu de esklaresimentu, automatikamente ha'u fó ba 3211. Ne'ebé já está aqui registado a senhora deputada Maria Anabela Sávio. Obrigadu ba tempu. Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, elenku governantes tomak, iha ne'e ha'u iha pedidu esklaresimentu. Em primeiru, sobre alokasaun orsamentu ba konstrusaun maternidade Rita Bou no reabilitasaun postu saúde Bobonaro, i munisípiu Bobonaro mosu dala lima iha subprograma PDM no PNDS. Ensinu superiór, B, saneamentu no agrikultura i kona-ba reabilitasaun. No orsamentu ba konstrusaun postu saúde, suku Manelima, munisípiu Manatuto, alokasaun orsamentu mosu dala rua iha atividade PDM, no mós iha atividade infraestrutura agrikultura. No problema alokasaun ne'ebé repete hatudu katak kapasidade PA Bobonaro, PA Manatuto, MAE no MF atu verifika kualidade orsamentu sei mukit tebes. Ida-ne'e presiza esplikasaun no di'ak liu hadi'a antes lei orsamentu aprova. I aleinde ida-ne'e, ha'u agradese ba governu kontinua defende nia an katak saúde la'o di'ak. Tantu deputadu sira husi bankada governu ne'ebé kontinua defende nia governu iha tempu debate jeneralidade Orsamentu Jerál Estadu 2026. Maske Señór Primeiru-Ministru rasik rekoñese katak saúde iha Timor-Leste la'o la di'ak. Ho nune'e ha'u hakarak lembra katak diskusaun iha plenária ne'e la'ós kona-ba partidu, maibé kona-ba realidades povu Timor-Leste ninia halerik ba saúde. I kuandu ami opozisaun levanta problema kona-ba kolapsu sistema saúde ai-moruk la iha, infraestrutura limitadu, inan-feton balu depois partus tuur de'it iha kadeira no toba de'it iha simente tanba la iha kama ka toba fatin. Realidades ne'e la'ós tuur de'it hodi imajina mai levanta iha fatin ida-ne'e. Maibé realidades ne'ebé povu rasik hetan iha ospitál loroloron. I defende governu mak parte normál ida iha debate públiku, iha debate polítiku, maibé labele taka matan ba verdade galia-loos. I kuandu ai-moruk báziku mós la iha, ne'e la'ós propaganda maibé problema reál. I ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u hato'o, obrigadu. Irmã, señór deputadu Florentino Ximenes. Obrigadu, Prezidente. Lokraik di'ak ba ita tomak. Saúde ne'e, povu Timor-Leste tomak sente preokupa tebes. Servisu saúde ne'e la'ós de'it problema osan to'o ka la to'o, maibé problema hun loloos mak jestaun no lideransa. Osan bele barak, maibé jestaun la di'ak no lideransa la di'ak la rezolve problema. Ezemplu, tinan rua ikus ne'e osan ba sosa ai-moruk ne'e paling barak liu durante ita-nia ukun-an. Maibé ai-moruk falta iha fatin-fatin, tanba ministra troka dirijente sira iha INFPM loroloron. Balun nomeia seidauk fulan ida, seidauk tan simu saláriu diretór nian, simu fali mensajen husi WhatsApp katak la diretór ona. Balun fulan tolu de'it, maibé la konkorda ho ministra atu fó de'it projetu sosa ai-moruk single source, ministra hapara la ho razaun ruma. Señór Primeiru-Ministru, ho ha'u-nia haraik-an, ho respeitu tomak ne'ebé ha'u iha ba ita-boot, ha'u hakarak husu favór ida ba ita-boot, bele ka lae Ministra Elia Amaral ne'e, tanba ema CNRT barak mak kompetente no di'ak tebes atu ajuda ita-boot serví ita-nia povu. Maibé tanbasá mantein Señora Elia nafatin? Se konsekuénsia ne'e ema mate tanba jestaun servisu saúde la di'ak. Ema sofre tanba lideransa ida Ministériu Saúde ne'e la ho kapasidade mukit tebes. Señór Primeiru-Ministru, desizaun depende ba ita-boot. Mantein Ministra Elia ka troka tanba ita-nia povu doben ida-ne'e. Señór Primeiru-Ministru, se sala karik, deskulpa. Obrigadu barak. Iha istória ita-nian, debate do orsamentu pede a demissão do governo. Tuirmai, señora deputada Maria Angelina Sarmento. Muito obrigada, señora Prezidente. Ha'u iha pedidu de esklaresimentu ba señora Ministra ho vise sira. Primeiru, ba programa funsionamentu no dezenvolvimentu institusionál, iha atividade garantia padraun de saúde i kontrolu de kualidade. Indikadór maka atu prodús kódigu de konduta ba profisionál saúde. Ha'u-nia pergunta mak ne'e, durante ne'e ita seidauk iha kódigu de konduta ka oinsá? Tanba ita haree katak akontese dala barak ona, estajiadu sira mós bele halo tratamentu ho nivel ida todan, ne'ebé la'ós faz parte sira-nia kompeténsia, maibé diretór sira fó nafatin knaar ne'e ba sira. Hanesan daudaun foin daudaun akontese bebé ida mate depois de vasina, tanba estajiadu sira maka tangani fali ka responsabiliza halo atendimentu. Iha tinan kotuk mós akontese aman ida mate tanba tubu oan ida sai tiha husi nia liman, no depois de nia operasaun la iha atensaun, raan sai, sai to'o mate. Agora ha'u haree foin mak ita atu halo fali kódigu de konduta ne'e. Señór Ministra, favór esplika. Tanba se ne'e buat sira akontese tiha kotuk ne'e, ema labele responsabiliza ona tanba foin mak atu halo. Se kódigu konduta ne'e iha, ita lori prosesu ba para nia responsabiliza perante lei, tanba ne'e mal prátika. Segundu, oinsá programa planta oksijéniu ne'ebé OMS halo ona ida iha Dili i lansamentu tan ona, maibé seidauk prodús oksijéniu. Fundu Globál halo ida iha Manatuto, no UNICEF halo tan ida iha Baucau, mas UNICEF nian seidauk prontu. Ita-nia situasaun saúde ne'e preokupante, i ita presiza koopera ho ajénsia sira. Duké kada tinan ita tenke fó nafatin osan ba INFPM atu sosa oksijéniu husi kompañia sira, tansá mak ita la maksimiza ida-ne'e, formaliza tiha kontratu para ema bele mai ona fó formasaun ba ita-nia tékniku profisionál saúde sira para bele haree kona-ba planta oksijéniu ne'e, no kuandu responde ona ba nesesidade ospitalares nian, ita mós bele fa'an. Tanba ne'e dalan di'ak ida atu ita mós bele hetan reseitas. Terseiru, programa kardíaku, ita hatene katak governu planu atu halo iha Ospitál Lahane. Ida-ne'e nia andamentu to'o iha ne'ebé? Tendo em conta katak kada tinan ita haruka ema pasiente sira ba rai-liur, ho moras maioria kardíaku. I ne'e kustu ne'ebé boot tebes. Tinan barak nia laran ita hasai osan de'it ba ida-ne'e, mas no fim, ita tenke gasta nafatin osan enkuantu ita la investe iha rai-laran ba kardíaku nian. Entaun, ami husu atu programa sira-ne'e, se iha ona osan, di'ak liu implementa. No, acima de tudo, dívidas iha estranjeiru. Ita dehan beibeik dívidas, dívidas, dívidas mai husi governu anteriór. Bem, agora ita bele dehan katak governu ida-ne'e la iha ona impase polítika, i governu ida-ne'e, kompara ho governu anteriór karik, governu ida-ne'e sa'e kareta, halai karik roda haat, no halai ho autoestrada. Mulus dan lurus, suave e reto. Entaun, saida mak governu nia planu atu hakotu tiha korrente dependénsia ai-moruk sosa iha rai-liur no pasiente transfere nafatin ba rai-liur? Saida mak ita halo atu prevene ida-ne'e iha futuru? Polítika saida mak ita hanoin atu halo? Obrigada. Obrigada. Molok atu fó ba oin, é pedidu pontu de ordem, señór deputadu Patrocínio dos Reis. Obrigadu, señora Prezidente. Ha'u foti pontu de orden ne'e tanba ha'u haree kala loraik ona be ita pedidu de esklaresimentu, halo fali deklarasaun polítika ne'e mak ha'u konfuzaun ne'e. Obrigadu. Muito obrigado. Tuirmai, señora deputada Maria Teresa Gusmão. Boa tarde, Señora Prezidente, no Señór Primeiru-Ministru, ministrus no kolegas deputadu sira. Ha'u husu pedidu justifikasaun de'it. Kona-ba kolapsu, iha liafuan etimolojia husi língua latina, kolapsus husi liafuan kolo com, monu hamutuk i nakdasak rahun hotu kedas. I husi labi monu, nune'e kolapsu katak monu hotu kedas i rahun totál la halo ona funsaun. Maibé realidade, saúde la'o nafatin. Se ita kestiona kona-ba ai-moruk item ida rua la iha, maibé ne'e la'ós kolapsu. Parese ke ai-moruk la iha ba item ruma, ne'e tanba moras ida ne'ebé maioria, barak liu, presiza ai-moruk ida hotu lalais. Maibé kolapsu ne'e la iha, se ita haree husi etimolojia kolapsus, katak monu rahun liu, i Timor la akontese hanesan ne'e. Segundu, kona-ba dívidas, ha'u haree ita iha audiénsia, iha komisaun mós aprezenta ona, iha jeneralidade mós haree, ita rekoñese katak ida-ne'e husi oitavu governu. Maibé nonu governu halo responsabilidade atu selu, maibé etapa por etapa, i dokumentu sira-ne'e mós dala ruma mai, hanesan ita-boot sira-nia istilah dehan mate klamar hotu. Ne'ebé presiza ita halo estudu para halo buat ne'e di'ak. Sei to'o iha ne'ebá, tanba sá mak tenke kestiona beibeik kona-ba ida-ne'e. Kona-ba mortalidade, ita haree katak mate ne'e serteza. Ida be tempu ne'e mak inserteza. Maibé estatístika hatudu katak estimasaun esperansa de vida ne'e to'o 65 anos. I ita akompaña agora média sosiál barak, ema ne'ebé mortalidade la'ós ema kiak no mukit de'it. Maibé ema sira ne'ebé servisu-na'in komprende kona-ba moris, oinsá tratamentu preventiva. Maibé mate ho idade média. Ita husu pergunta, fukun ne'e iha ne'ebé? Ne'e ita tenke halo analiza komprehensivu. Labele de'it kestaun ai-moruk. Maibé komprehensivu, karik husi hahán ne'ebé tama mai, karik ita-nia estilu moris nian, buat barak tenke foti desizaun mak ita ko'alia. Labele lor iha komisaun, audiénsia ita la ko'alia buat sira-ne'e, tempu ita la ko'alia, i ita mai mak ne'e hakarak fakar-fakar ne'e. Ita hanoin de'it ho intervensaun negativa bele halo opini públiku. Maibé saúde ne'e perigu, ita halo ta'uk povu. Kazu terjadi, mosu ona iha tinan hirak liubá, dehan mai ospitál pasti mate. I ema la mai duni. Entaun deputadu sira iha responsabilidade morál atu halo intervensaun ne'ebé ke fó korajen ba ita-nia populasaun atu fó esperansa mai ita-nia ospitál. Labele kazu ida rua ita foti atu jeneraliza katak edukasaun, saúde ne'e aat hotu kedas. Ne'e ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o korajen ba señora ministra. Katak manajementu ho jestaun ida-ne'e importante, komunikasaun, atu nune'e bele la'o ho di'ak liután. Obrigada, Prezidente. Tuirmai, señora deputada Olinda Guterres. Boa tarde ba ita hotu. Señora Ministra, ha'u hanoin lalika, hanoin lalika preokupa ami-nia intervensaun sira-ne'e. Tanba Hospital Nasionál Guido Valadares ne'e, Olinda Guterres baixa ne'ebá loron 14, 14 dias. Foin daudaun fulan hira liubá kotuk ne'e. Ne'e ha'u di'ak uitoan ha'u la'o, ha'u mós la'o kontrola ne'ebá hotu. Tanba sá maka Parlamentu foti nafatin hanesan ne'e. Ha'u la'o. Depois ne'e, ha'u bá tiha Malaysia, Malaysia fila fali mai, ko'alia nafatin ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ita husu malu took. Sé mak idade liu mak mate, sé mak idade ki'ik mate. Ne'ebé lalika tau sala fali ba dehan ai-moruk la iha, ai-moruk la iha, ai-moruk iha hela. Ha'u iha ne'ebá ne'e seidauk sosa ai-moruk ida. Buat polítika ne'e, ita halo polítika, maibé polítika ne'ebé konstrutivu. Para povu mós iha liur ne'ebá bele haree ita ne'e, ema ne'e halo polítika duni. Polítika ne'e sabraut ne'e di'ak lalika halo polítika. Ha'u uluk kedas hatete, governu rua, Fretilin ho CNRT. Governu dala rua, nonu governu, ho oitavu governu. Buka malu kuandu liuliu ospitál ne'ebá ne'e, tuur hamutuk ko'alia took bá. Mas ita-boot sira mós husu kritika, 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 beibeik kritika sira, oinsá mak bele di'ak. Señora Ministra hala'o servisu didi'ak. La iha ema ida atu manda fali ita-boot atu manda Primeiru-Ministru para dehan, hasai ida-ne'e hatama fali ne'e la iha, sei la iha. Olinda ne'e tinan ualu ne'ebá hatene tuir. Mai aprende, Olinda mai aprende, maibé agora hatene buat hotu ne'ebé, iha orsamentu ne'e Olinda lakohi tuur nonook. Hakarak ko'alia buat ne'ebé loos. Labele inventa sasán. Governu la'o loos mós kleur hotu. Ne'e oinsá mak ne'e? Nusá ha'u baixa ospitál ne'ebá ne'e ha'u ferik liu ona, nusá 75 anos ona, nusá ha'u la mate tiha de'it ne'ebá ha'u sei di'ak fila fali. Labele fiar ministra. Polítika ne'e hanesan ne'e duni, lalika ha'u fó korajen. Ita-boot hala'o servisu nafatin. Di'ak hela. Ita-boot nia diretór iha ne'ebá mós la'o nafatin ha'u haree. Obrigada, señora Prezidente, bele iha mós orsida ha'u samu fali. Kolega ruma sei ko'alia ne'e ha'u samu fila fali. Obrigada. Ita-boot dala ida de'it. Tuirmai, señora deputada Maria Gorumali Barreto. Obrigada ba señora Prezidente i boa tarde ba hotu-hotu. Primeiru, ha'u hakarak atu dehan katak ha'u konkorda ho, sekunda ho deputada Teresa Gusmão, ne'ebé maka ohin hato'o katak saúde la kolapsu. Funsionamentu saúde la'o hela. I buat ida maka ha'u hakarak ko'alia ba distintus deputadu sira. Kada vez ita joga polítika iha ne'e, maibé ita rasik desfama ka la rekoñese profisionál saúde sira-nia servisu ne'ebé mak sira halo, sira halo esforsu tomak oinsá para atu bele fó atendimentu ba iha pasiente sira. Foin daudauk iha fim de semana ha'u iha postu ida, i ha'u hasoru ho profisionál saúde sira, sira triste tebes. Joga polítika ne'ebé mak iha parlamentu ida-ne'e. Tanba ita nunka rekoñese sira-nia servisu. Sira halo esforsu tomak, sira halo esforsu to'o iha área remotas, fasilita pasiente sira asesu ba fasilidade saúde. Maibé ita rasik mak dehan katak saúde kolapsu. Ne'e tanba saida? Tanba ita-nia interese polítiku. Ne'e ha'u hakarak atu deklara iha ne'e. I depois, ha'u mós iha pedidu esklaresimentu ba iha Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ho Vise-Ministru Asuntu Sosiais. Ha'u-nia observasaun katak ita aloka orsamentu, liuliu halo kompras ba iha ekipamentus ba saúde ninian, tantu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, iha Hospital Referral, maibé no mós ho kareta ambulánsia ne'ebé mak ita atu fasilita pasiente sira, maibé ita-nia kompras ne'e mak tarde. Ezemplu de'it hanesan ambulánsia ne'ebé mak ita koloka iha orsamentu tinan 2025 i tarde tebes. I iha 2026, tuir programa Ministériu Saúde ninian, ita iha ekipamentus lubuk ida ne'ebé mak ita sei kompras. I ho objetivu hodi responde ba preokupasaun ohin kolegas deputadu sira-nian, katak oinsá para atu bele prevene transfere pasiente ba iha rai-li'ur, no mós oinsá bele fó atendimentu ba iha moras sira ne'ebé mak hanesan kankru, no mós ba kardiolojia ne'ebé maka sai mós númeru aas iha ne'e, i ha'u husu maka oinsá Sua Exelénsia Primeiru-Ministru atu haree asuntu ida-ne'e para ho nune'e ita-nia planu ne'ebé maka atu sei halo kompras ba ekipamentu sira-ne'e iha 2026 bele aselera lalais, ho nune'e para bele fó atendimentu, bele responde ba preokupasaun ema hotu nian, liuliu preokupasaun ita-nia viziñu sira ne'ebé mak sempre dehan katak saúde kolapsu. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u husu, tanba esperiénsia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, kuandu wainhira iha mákina Muito obrigada. CT scan ne'ebé maka aat, kuandu wainhira Komisaun F fiskaliza iha ne'ebá, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Ita halo pedidu de esklaresimentu. Molok ha'u fó ba oin, sei iha tan deputadu na'in-rua, ha'u atu fó hanoin de'it kaer ba giaun. Pedido de esclarecimento à bancada do CNRT três, bancada da Fretilin dois, e os restantes um, um a cada. Tá bem? Ne'ebé Fretilin nian iha rua ona, señora deputada Anabela ho señór Florentino, señór David ho la fó ona. Tuirmai, señór deputadu Gabriel Soares. Obrigadu, Prezidente. Boa tarde ba meza, boa tarde ba Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Ministru, Ministru sira hotu, i kolegas distintus deputadus, povu doben Timor-Leste. Atu hahú, Ha'u ata hakarak hatete hanesan ne'e. Tanba ita diskute, ko'alia kona-ba saúde, hatán ba ha'u, ha'u ta'uk halimar. Tanba ha'u la'ós ema saúde. Maibé fó lembra ba ha'u, Exelénsia Primeiru-Ministru. Hanesan ema sarani, kuandu halo sala, kada Páskua ha'u tenke bá konfesa ba Amu. Se ha'u hanesan ema moras, pasiente, kuandu ha'u moras, ha'u tenke bá konfesa ba doutór, enfermeira, enfermeiru sira. Ne'e atu fó lembra dehan katak, kuandu ha'u la'ós jogadór, kuandu ha'u la'ós ema saúde, ha'u ko'alia tama liu saúde ne'e, ha'u sente hanesan ha'u pekadu fali, ha'u ta'uk. Tanba ha'u la hatene saida mak ida-ne'e. Maibé, hanesan reprezentante povu, ha'u mós hakarak fó hanoin katak ha'u, prontu, kala ai-moruk balun la iha, ai-teen balun la iha. Relembra fali ha'u ba oitavu governu, ai-moruk barak la halimar bá sosa iha Índia mai sunu hotu kedas iha Tasitolu. Ne'e fó lembra, kuandu ami hakilar ne'e, saúde kolapsu tanba ai-moruk la iha. I husu Exelénsia Ministra, favór tenke deklara iha ne'e para ami mós bele entende ida-ne'e. Lae mak kolapsu, kolapsu, ne'e katak paradu, paradu. Maibé ita temi liafuan paradu, ita la valoriza liu ita-nia maun-alin, doutór, enfermeira, enfermeiru sira ne'ebé agora fó an ba servisu loron i kalan, kalan lori haree ema nia vida moris ne'e. Vida moris ne'e perigozu tebetebes. Ne'ebé apresia ba servisu sira hotu, maibé husu para ke atu kontinua mantein halo jestaun ho di'ak i servisu ho di'ak. Ikusliu, Exelénsia Primeiru-Ministru, ohin kolega ida hatete dehan katak atu ezonera tiha, atu hasai tiha Ministra Saúde. Karik iha ne'e, 65 deputadus foti took liman, katak Primeiru-Ministru tau fali, lalika haree ba opozisaun, lalika haree ba bankada do governu, Timor nia oan. Ida bá fali took ministru ou ministra katak, ha'u bá, ema Timor ne'e nunka ida mate. Foti took ita-nia liman, Primeiru-Ministru ha'u sente katak nia bele nomeia kedas iha ne'e. Maibé buat ida destinu ne'e, ita bele dehan, depende ba Na'i Maromak. Dezastre depende ba ita-nia situasaun. Ita tuur hela hanesan ne'e mós bele mate. Ah, ministra mak sala ka? Sai ba ita sini ita bele mate. Oh, ida-ne'e mós ministra mak sala, ne'e kolapsu. Ita ko'alia hanesan Timor nia oan hakarak fó hanoin, liuliu profisionais saúde. Parabéns i apresia ba doutór, enfermeira, enfermeiru, to'o cleaners sira iha saúde sira-nia servisu. Ita-boot sira-nia servisu exelente. Favór, ajuda ba. Lalika rona ami hakilar kolapsu, tanba ami la hatene saida mak kolapsu. Maibé, mantein imi-nia servisu, serví povu i serví ita-nia inan sira isin-rua, labarik ki'ikoan sira ho di'ak, i halo ita-nia saúde ne'e sai saúde ne'ebé saudavel i estavel. Obrigadu. Obrigada. Ikusliu, señora, deskulpa, señora deputada Bendita Moniz Magno. Obrigada ba tempu. Boa noite ba ita hotu. Ha'u bá loos, ha'u bá diretamente ba ha'u-nia intervensaun. Ohin, ha'u mós apresia, agradese tanba ita-nia proponente sira, sira retira ona sira-nia proposta. Segundu, ha'u hakarak hatete de'it ba ita hotu iha ne'e. Ita ko'alia kona-ba ai-moruk, ko'alia ba kona-ba kolapsu, ko'alia kona-ba saida, mas ha'u hakarak ko'alia iha fatin ida-ne'e. Primeiru estar, ha'u apresia tebetebes ba ita-nia médikus, ita-nia profisionais saúde sira, sira servisu. Atendimentu di'ak hela ba ita. Buat kolapsu ne'e ne'e, la'ós kolapsu de'it tanba dehan ai-moruk la iha ne'e mak ita kolapsu ona. Dala ruma mós sistema balu mós kolapsu. Ne'ebé labele hatete katak dehan governu ida-ne'e mak ita kolapsu. Governu anteriór mós kolapsu iha. Ha'u tuur iha fatin ida-ne'e, la'ós foin primeira vez tuur mai tuur iha Parlamentu. Ha'u hakarak hatete de'it. Iha oitavu governu ha'u rasik hatete husu ba ministra saúde, Odete. Tanba 170 items mak la falta iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Reajente la iha. Mas reajente ne'ebé mak iha, nia prazu liu. Hakarak ka lakohi tenke sira bá sunu. Será que ida-ne'e mak ita dehan kolapsu? Ne'e la kolapsu? Ita dehan ai-moruk la iha, ai-moruk la iha, la iha de'it. Be oitavu governu ne'e ai-moruk iha hotu de'it ka? Ai-moruk sunu la iha ka? Ida falta ospitál be 170 items be ita ko'alia iha ne'e ne'e, ita ko'alia beibeik iha ne'e ne'e. Será que oitavu governu ne'e nian kompletu hotu? La iha kolapsu? Fila ba ita ida-idak. Labele hatudu liman ba governu ida, maibé liman-fuan haat ne'e fila fali ba ita-nia isin-lolon. Saida mak ha'u halo, saida mak ha'u la halo. Saida mak ha'u atinje ona iha metas ne'e, saida mak ha'u la atinje. Ne'ebé ita labele duun ba malu, dehan ida-ne'e mak, agora ne'e mak kolapsu, ida uluk la kolapsu. Ida agora ne'e ita ba, ida agora ne'e sunu ai-moruk iha ne'ebé karik, ka sunu tiha ona ai-moruk ka lae karik ha'u la hatene, mas ida uluk ne'e ha'u hatene, sunu ai-moruk hanesan ohin deputadu Gabriel dehan. Ne'ebé ha'u hanoin katak deputadu sira, ita mai diskusaun ba orsamentu, ita foti fila fali kestaun ida ne'ebé segunda, tersa, segunda, tersa, ita foti ne'e, mak ita mai hato'o nafatin ba ne'e. Ne'e maka ha'u hanoin katak prezidente, se no kazu mak ema retira ona proposta, ita avansa ba votasaun. La'ós katak ita foti ida-ne'e beibeik, beibeik hela de'it. Depois, oinsá mak ita dehan? Ita dehan ema mate barak, ema moras barak, saúde ne'e ita-nia liman rasik, saida mak ita prevene ba saúde, ita tenke buka atu konsulta ka. Ita lakohi ba konsulta, ita ataka saúde, ita foin dehan. Distintus deputadus, guiaun hatete pedidu esklaresimentu iha ne'ebá tenke halo. Ha'u la fó orsida ha'u masala. Ne'ebé governu iha oito deputadus mak ko'alia, ne'ebé são 24 minutos, ha'u fó ba governu. Obrigada, Señora Prezidente. Ha'u-nia respeitu ba Señora Prezidente do Parlamento Nacional, no kompozisaun da meza, ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, kompozisaun da meza, no mós ba ita-nia kolega membrus do governu no governu nian, mós ba distintu deputadu sira. Agradese wa'in ba iha preokupasaun, iha mós input balu ne'ebé mak atu halo melloramentu. Maibé, ita-boot sira hatene katak nonu governu mai, iha problemas lubuk ida maka nonu governu rezolve. Antes ita tama ba to'o iha ne'ebá, ha'u hakarak fó de'it relata iha ne'e katak durante tinan naruk nia laran, profisionál saúde sira hamutuk 5 milhões, 5.735 ne'ebé mak halo prestasaun de servisu ba área saúde nian. Iha ne'ebá, ita-boot sira hatene katak atendimentu ne'ebé mak sira halo, nonu governu la mai ko'alia ho buat mamuk, maibé haree ba iha dadus, iha evidénsia. Atendimentu ba klínika móveis ou outreach ne'ebé mak ita halo oinsá atu bele eleva ou lori hakbesik prestasaun de servisu ba iha komunidade, liuliu ba populasaun sira ne'ebé maka dook husi área remotas. Ita hetan atinjimentu ba 4,5 milhões iha nivel munisípius. No mós ba iha inklui, ita atende mós inklui veteranus, 10.702 veteranus sira ne'ebé mak halo atendimentu. Ema ho defisiénsia, 3.941. Inan isin-rua, 16.451. Ho totál sira ohin distintu deputadu sira hatete katak la iha ai-moruk. Ou dehan katak dehan kolapsu, hanoin ne'e la loos. Tanba nonu governu aloka orsamentu ba iha oinsá atu hela halo kompra de medikamentu. I ita-boot sira hatene katak ba iha distribuisaun ai-moruk, em total items medikamentus ne'ebé maka ita-nia populasaun sai hanesan hetan konsumu ba iha kuaze 60 milhões items ba iha medikamentu sira ne'ebé maka ita, 60 mil, deskulpa, 60 mil ba iha items ba iha distribui ba iha fasilidade saúde sira até setembru iha 2025 nian. Atu relata mós katak ba iha konsulta servisu ospitalár, hanoin ohin deputada balu mensiona katak afeta sobre dívidas, sei la iha pasiente ne'ebé mak manda sai. Dívidas hatún kredibilidade ba iha nasaun nian, ou difikulta labele iha manda pasiente. Ha'u hanoin ne'e la loos. Pasiente durante ne'e ita haruka hela. Cento e tal ba iha pasiente komuns, no mós ba iha mais do que cento e tal ba iha pasiente veteranu sira ita haruka sai hela. Ba iha programas Ministériu Saúde nian, iha funsionamentu ba iha instituisaun. Saida maka Ministériu Saúde halo iha ne'ebá? Em primeiro lugar, ita, tanba se ita hakarak hadi'a ou halo ospitál ne'ebé mak ba ita trasa ona iha nonu governu nian kompromisu ba iha mega projetu ospitál ne'ebé mak ita halo ona, i agora iha faze de design build engineering, iha tempu badak ami sei mai informa ba ita-boot sira hotu. I ita-boot sira hatene katak husi 2023 até 2025, ita haruka ona bolseirus, agora momentu sira ne'ebá, 40 e tal bolseiru sira ne'ebé mak foti espesialidade. I agora atu ba tan tinan ida-ne'e, hamutuk ezistente 77, ita haruka tan mais do que 15, hamutuk 77 bolseirus. I se ita ko'alia kona-ba funsionamentu, ko'alia kona-ba kuidadu saúde primária, ita haree ba oinsá ita bele hadi'a ba prestasaun de kuidadu saúde primária. Kuidadu saúde primária, la'ós ita haree ba oinsá atu halo tratamentu, maibé ita haree ba prevensaun. Saida maka Ministériu Saúde halo iha ne'ebá? Ita-boot sira hatene katak halo atendimentu ba iha Ministériu Saúde, taxa kobertura ba vizita dala ida inan isin-rua, ita hetan atinjimentu 51%. No mós ba iha vizita ba dala haat kuidadu antenatál, ita hetan 30% ba iha atendimentu. Signifika Ministériu Saúde la kolapsu. Ita ko'alia bazeia ba númeru, bazeia ba atendimentu. No mós ba iha, oinsá ita ko'alia nafatin ba iha prevensaun. Ita haree ba iha serka de pesoál saúde sira ne'ebé mak atende iha fasilidade saúde, liuliu ba inan isin-rua sira, sira atende 25 mil. Partu sira ne'ebé mak halo iha uma sira halo atendimentu ba 15 mil ba inan isin-rua sira. Ne'ebé, ita-boot sira akompaña mós katak iha ospitál sira atendimentu ba iha inan isin-rua hamutuk 9.260. I atendimentu kobertura nasionál ba iha inan isin-rua sira maka hamutuk 60%. Ohin hanoin deputadu sira preokupa mós oinsá ita atu bele haree ba iha prevensaun ba moras la hada'et. Sin, iha tinan 10 liubá, iha mundu tomak globál hatete katak preokupa ba iha moras hada'et. Hanesan karik mai husi HIV ho seluk-seluk tan. Maibé iha tinan depois de 10 anos, iha mudansa de estilo de vida. Ne'e mak ita hanoin katak, i nonu governu kuandu hahú 2025, tanba iha, ita mós haree ba iha globalizasaun, ita hatene katak ita mós halo screening ba iha moras la hada'et sira. Hanesan hipertensaun, metabolisme, deskulpa, hipertensaun, diabétiku, ho mós kankru sira. I ita halo ona prevensaun katak númeru aas uitoan ba iha kankru sérviku ba iha ita-nia nasaun Timor-Leste, ne'e maka nonu governu, ha'u hanoin ita-boot sira akompaña, hahú kedas ona oinsá ita bele, ita haree ba iha, bele halo prevensaun ba rasiosíniu ba 5 até 10 anos ba oin, ita bele halo prevensaun ba moras kankru sérviku ne'e rasik. Ne'e mak ita-nia kobertura ba vasina ba ita-nia oan feto sira husi 11 to'o 14 anos, ita-nia kobertura mais do que 90% ba iha nasionál tomak. I ohin hanoin distintu deputadu sira mós levanta iha ne'e ba iha single source, ba iha medikamentu ou sira seluk. Ita hanoin katak ita hotu iha ne'e perante lei nia okos. Iha regras tenderizasaun ne'ebé maka diretór sira presiza atu kumpre ba iha regras tenderizasaun ne'e rasik, liuliu ba iha regras aprovizionamentu ne'e rasik. Ba iha planta oksijéniu, Organizasaun Mundiál Saúde, Hospital Nasionál Guido Valadares, sin, iha momentu ne'ebá, ne'ebé maka reprezenta husi diretór jerais ba iha Organizasaun Mundiál Saúde, ne'ebé maka apoiu ba ita-nia oksijéniu ne'e, tanba ita-boot sira hanoin, ita-boot sira akompaña, ba iha andar 5 ba pediatria ne'e rasik, ita atu trasa, ba iha, ita atu trasa, halo instalasaun ba oksijéniu ne'ebé maka mai husi Organizasaun Mundiál Saúde, atu nune'e ita bele husi, ita hatene katak Ba iha konstrusaun ne'e rasik atinje ona 60% ba iha nia konstrusaun, atu nune'e iha mós akompañamentu mós ho oinsá atu halo instalasaun ba oksijéniu ne'e. Ida-ne'e maka ita seidauk atu bele ba book iha oksijéniu ne'e rasik. Ha'u hanoin katak se ita halo agora, entaun oksijéniu agora ita halo hela manuál, ne'ebé maka durante tinan barak ita halo. Maibé nonu governu kompromete katak atu hadi'a ba prestasaun kualidade, ita mós atu halo, iha tempu barak ita sei halo instalasaun ba iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Ho mós ba iha Manatuto nian ita sei halo koordenasaun, ha'u hanoin iha, espera katak fulan ne'e ou fulan oin sei bele halo inaugurasaun ba ida-ne'ebá. Ba iha kardíaku, agradese wa'in ba distinta deputada nia preokupasaun. Ba iha ospitál, ami hanoin atu halo iha ospitál Lahane. Tanba ita hatene katak iha, ita presiza atu halo, ita halo ona, ita hein apoiu husi NGO balu, NGO husi parseiru balu atu nune'e atu bele eleva ita-nia presaun, ita hatene katak ekipamentu sira mai, atu mai daudaun atu apoiu ba iha sentru kardíaku ne'e rasik, ita hatene katak ba iha teknolojia ne'ebé maka mais avansadu. Hanoin ida-ne'e ita presiza hadi'a didi'ak iha ospitál Lahane nian, atu nune'e ita bele haree ba iha instalasaun ne'ebé maka iha tempu badak atu realiza ba iha ospitál Lahane nian. Agora, atu ba iha dívidas ne'e rasik, distinta deputada, ha'u hanoin iha jeneralidade momentu ne'ebá ha'u informa tiha ona, maibé atu halo liután, atu informa liután iha ne'e katak 2023, iha momentu, iha orsamentu ratifikativu, ami selu ona 4 milhões e tal. Ba 2024, selu ona 6 milhões, plus fundu kontinjénsia 9 milhões, i 2025, 8 milhões e tal. Ne'e husi pasiente ne'ebé maka husi balu husi 2017 até 2021, balu mós bele tama iha, depende pasiente sira, balu kontinua, balu ne'ebé mak foun, hanoin ida-ne'e husi governu anteriór nian. Ita la'ós atu foti orsamentu konforme ita-nia hakarak, ne'e la loos, maibé ita-boot sira hatene katak nonu governu tama ho orsamentu por programa. I ita presiza halo transparente. Tanba ne'e osan povu nian ita presiza atu jere ho di'ak. Ha'u hanoin husi ha'u-nia parte mak ne'e, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Se vise ruma hakarak aumenta, vise. Hakarak aumenta. Entaun ha'u atu aumenta tan uitoan iha ne'e. Deskulpa, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, obrigada wa'in. Atu aumenta tan uitoan iha ne'e. Ita-boot sira hatene katak iha tinan naruk nia laran, ita la iha kontrolu másimu ba iha medikamentu. Ba iha konsumíveis laboratóriu, por ezemplu, ita la hatene. Maibé, nonu governu hakarak buat ne'ebé transparente. I agora daudaun dijitalizasaun ita halo ona. Ita hakarak hatene ai-moruk ne'e ba iha ne'ebé, sé mak konsume. I natoon kuandu mai iha komisaun, ba iha preokupasaun katak de vez em quando, ita la hatene, maibé pasa essa receita, maibé agora daudaun ita mós iha ona reseita atuál ne'ebé mak husi nonu governu atu halo para atu kumpre, atu kontrola ba iha ai-moruk sira ne'ebé maka ita atu prepara, ita atu fó ba iha husi klínika privadu, ho mós atendimentu ba iha públiku, atu nune'e ita bele kontrola ba iha ai-moruk sira-ne'e. Ne'e mak ne'e, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Obrigada wa'in. Distintos deputados, sim, senhor Primeiro-Ministro. Ya, hanoin ida mak importante ne'ebé mak ohin ministra hato'o, maka ida dijitalizasaun ba ai-moruk ne'e. Ne'ebé uluk ita deskonfia dehan bá fali klínika privadu, fa'an fali, ema balu foti, agora difisil ona. Tanba ai-moruk hotu-hotu kuandu sai husi armazén, dijitaliza ona. Nia bá iha ne'ebé, bá ospitál ida ne'e, bá ospitál rejionál ka, bá iha ospitál munisipál sira, ita iha ona ne'ebá. Ida seluk mós maka ita governu agora inisiativa halo diskusaun ho mós halo ona haree ospitál privadu sira ne'ebé maka timoroan sira iha inisiativa para la'o. Governu esforsu para ita bele iha ona ospitál kualidade di'ak ba oin, i tanba ne'e mak husi parte governu nian, ita tempu badak ospitál nasionál sei iha ospitál rua, sei iha edifísiu rua mak iha ne'ebá, ida ne'ebé mak husi Orsamentu Jerál Estadu, ida ne'ebé mak husi Japaun apoiu ita, i ne'e la'o hela. I Ne'ebé tanba ne'e maka ita hanoin katak presiza duni ita revee uitoan iha ita-nia lei ne'e para atu fó mós oportunidade ba investimentu privadu ba iha parte ida-ne'e. Hanesan mós ita kuandu ko'alia edukasaun ne'e gratuitu ba ita-nia povu, saúde ne'e gratuitu ba ita-nia povu. Maibé ita bele iha alternativa ba sira ne'ebé ke iha osan. Ne'e maka hanoin katak ba oin ita sei haree hamutuk ida-ne'e. Hanoin kona-ba, ya, hanoin agora daudaun ne'e estoke ai-moruk ne'ebé maka ita iha ne'e iha 12%, ne'e katak ne'e iha kategoria normál hela. Ne'ebé hanoin setór ida-ne'e ami sei buka trata katak ne'e Estadu, i ne'e ita hotu nian, ita hotu esforsu para eleva iha setór ida-ne'e. Obrigadu. Distintus deputadus, iha tan pedidu ne'e, mas ohin ha'u hatete kaer ba guião, já não tem lugar ba bankada da Fretilin, tanba rua mak ko'alia ona. Não. Se ha'u fó ita-boot, ha'u tenke fó señór deputadu David. Ne'ebé sorry, kaer ba. Importante to'o nusá, la'ós urjente, deskulpa. Regras são regras, ita hotu tenke tuir. Distintus deputadus, ita atu haree de'it katak Ministériu da Saúde, 13 não admitida e 63 retira. Pedidos de esclarecimento esgota, ne'ebé ita prepara ba vota ba orsamentu do Ministério da Saúde. Prepara cartões, distintus deputadus. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Distintus deputadus, rezultadu da votasaun ba orsamentu do Ministério da Saúde, a favor 42, contra 0, abstensaun 21. Hodi nune'e orsamentu do Ministério da Saúde pasa. Ita sei bele ba Ministério da Educação tuirmai, iha proposta rua. Ha'u fó ba señora sekretária prosede à leitura. Ministério da Educação, salário e vencimento, 93.624.245 dólares, bens e serviços, 10.021.005 dólares, transferências públicas, 4.852.080 dólares, capital menor, 2 milhões, capital de desenvolvimento, 7.053.600, total, 117.555.930 dólares. Iha proposta rua, proposta número 47. 47 e 57. Proposta número 47, título Ministério da Educação, Programa Funcionamento e Desenvolvimento Institucional, ho totál, dotasaun inisiál, 15.707.007 dólares, husu atu hasai tiha 30 mil dólares, dotasaun finál, 15.677.007 dólares. Mai tau fali iha Ministériu da Edukasaun nafatin, maibé ba iha ensinu sekundáriu vokasionál, ho nia programa iha ensinu sekundáriu vokasionál jerál no tékniku, ho dotasaun inisiál 21.377.497 dólares, husu aumenta tan 30 mil dólares, dotasaun finál 21.407.494 dólares. Os deputados proponentes, Mariquita Soares, Sância Florência Bano, Nurima Ribeiro Alkatiri, Cristina Yuri, ho deputadu Adolfo Martins e Maria Angelina Sarmento. Proposta número 57, Títulu: Ministério da Educação, Programa Ensino Básico. Ho dotasaun inisiál 72.704.709 dólares, husu atu hasai tiha 137 mil, dotasaun finál 72.567.704 dólares. Tau nafatin Ministériu da Edukasaun, maibé ba fali programa Ensinu Sekundáriu Vokasionál Jerál no Tékniku, ho dotasaun inisiál 21.377.497 dólares, husu atu aumenta tan 137 mil, dotasaun finál sai 21.514.497 dólares. Os deputados proponentes, Marquita Soares, Sáncia Florência Bano, Nurima Ribeiro Alkatiri, Cristina Yuri, Adolfo Martins e Maria Angelina Sarmento. Obrigada, Presidente. Distintus deputadus, ha'u fó kedas ba proponentes, halo favór. Obrigada. Ha'u-nia respeitu ba Prezidente Parlamentu Nasionál, Vise-Sekretáriu Parlamentu Nasionál nian, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, membru governu sira, distintus deputadus sira, média no povu doben Timor-Leste. Hakarak ko'alia iha biban ida-ne'e kona-ba liga proposta sira, liuliu iha 47 no mós 57 nian. Katak Timor-Leste daudaun enfrenta hela be dezafiu estruturál iha konsolidasaun liuliu iha língua ou iha lian ofisiál. Ne'ebé mak ita hotu-hotu haree katak iha governu dasia aloka tan osan ba atividade IMULI atu tau promove lian materna iha eskola sira, liuliu iha área rurál. Ha'u hakarak esklarese ne'e katak hakarak hatene liután oinsá kapasidade Ministériu Edukasaun nian atu jere lian materna sira iha Timor-Leste, ne'ebé hamutuk 30 resin. Atu transforma ba lian hanorin ezije atu kria kurríkulu, materiál sira-ne'e no mós formasaun dosente. Agora, polítika governu ida-ne'e kontradisaun ba malu iha sorin seluk promove lian materna, maibé Señora Ministra halo destakamentu ba profesores sira la tuir munisípiu ne'ebé maka eskolla. Mas piór liután maka ezemplu de'it maka ema maka sa'e ka ema Fataluku ida, ne'ebé mak bá hanorin iha Oekusi. Problema tanba profesór sira sei la iha koñesimentu ba lian Baikenu ka Uab Meto. Agora, di'ak liu ita hanoin atu hasai orsamentu husi IMULI ba INFORDEPE, hodi fó formasaun ba lian portugés ba sekundáriu sira, hodi hanorin estudante sira. Agora, ita tenke tau importánsia ba lian materna, lian portugés, deskulpa, no Tetun, tanba lian rua ne'e mak lian ofisiál. Ita hotu hatene katak ida-ne'e aprova ona iha ensinu superiór, no mós katak lian ensinu maka portugés. Ida-ne'e maka kontradisaun liu. Tanba povu ki'ik nia oan sira, governu obriga atu hanorin lian materna. Maibé triste liu, kuandu elite nia oan sira mak bá eskola, eskola internasionál. Agora, ida-ne'e hatudu loloos diskriminasaun boot iha ita-nia rai rasik. Iróniku, Timor-Leste, ita-nia lian maka lian ofisiál mak lian portugés ho Tetun. Maibé governu la fó prioridade ba ida-ne'e. Agora, se ita la promove lian ida-ne'e, ita-nia governu, ita-nia estadu viziñu iha sorin liu, liuliu Indonézia, sira hakarak tau prioridade ba lian portugés. Agora, ita hotu fiar Señora deputada, ha'u husu deskulpa, ita-boot halo ba proposta rua? Ela tem que responder, não é o senhor deputado. Besik hotu, Prezidente. Rua, rua. Halo ba rua ha'u fó, mas se ida de'it ha'u taka. Rua, rua, Prezidente. Ok. Deskulpa. I depois ida-ne'e, se tinan 10 ita fiar katak ema barak sei bá kursu lian portugés ne'e iha Indonézia. Agora, Timor-Leste, ita hotu-hotu hatene enfrenta dezafius ne'ebé mak ohin ha'u temi daudaun. Agora, kona-ba proposta ne'ebé mak liga ho 47 nian, Ne'e Ministériu Edukasaun presiza atu pesoál sira ne'ebé maka ita fó, la fó justifikasaun detallu kada kategoria. Liuliu traballadór sira iha kazuál durante audiénsia. Liuliu ita, ami atu hatene knaar finanseiru, administrativu no lojístika, espesifikamente sira atu halo saida. I depois, ami hanoin katak INFORDEPE hanesan mós prioridade. Prioridade ida atu ita bele garante kualidade, liuliu ba ita-nia profesór sira. I formasaun ida-ne'e presiza tebes atu bele koloka iha nia fatin. I husi ida-ne'e, proposta rua ne'ebé maka ohin ha'u relata ne'e, 47 no mós 57, i ami hanoin atu retira ba proposta ne'e. Obrigada. Entaun, proposta rua retira. Muito obrigada. Mas, entretantu, señór Primeiru-Ministru, iha ona inskritu sira-ne'e ba halo. Se deputadu Joaquim, ha'u respeita tebes, mas ha'u tenke husu ida-ida, se sira inskritus ona, sira mak tenke ko'alia. Proposta retira, maibé lista naruk ida mai ne'e. Ne'ebé, inskritus, ha'u husu ba pedidu de esklaresimentu. Tanba ne'e ha'u fó tuir orden. A senhora deputada Angelina Gabriel. Espera. Ba CNRT ha'u fó ba na'in-tolu, bankada da Fretilin rua, um, um. Ne'ebé ha'u fó uluk ba señora deputada Cristina Yuri Rebelo. Muito boa tarde, señora Prezidente. Boa tarde ba señór Primeiru-Ministru, no membru governu hotu. Señora Ministra, ha'u haree ba alokasaun orsamentu ne'ebé maka ba iha Ministériu Edukasaun ba tinan ida-ne'e, hanesan ohin ha'u-nia maluk deputadu sira balun ko'alia ona sobre língua materna. Ha'u hakarak husu liuliu ba Ministériu, tanba língua materna ne'ebé maka atu dezenvolve iha futuru, Ministériu oinsá atu garante nia materiál didátiku sira iha língua materna ne'e rasik. Ida-ne'e ami presiza hatene, hanesan ohin balu mensiona katak língua materna ne'e barak la halimar, oinsá ida-ne'e sei ba ho orsamentu ne'ebé maka alokadu. Segundu, señora Ministra, ha'u mós hakarak atu husu ba ita-boot, liuliu kona-ba títulu da rezidénsia ba ita-nia estudante timoroan sira iha Portugal, ke até ohin loron sira seidauk hetan títulu da rezidénsia husi governu iha ne'ebá nian. Entaun, sá polítika Ministériu da Edukasaun halo atu bele asegura katak ita-nia estudante sira estuda iha Portugal, sira la interrompe tanba sira hanoin hela kona-ba títulu ne'e, de vez em quando afeta mós ba sira-nia vistu atu estuda iha ne'ebá. Agora, terseiru, ha'u hakarak husu mós ba ministra, tanba foin daudauk ha'u haree kona-ba despaxu ministeriál ida ke ko'alia kona-ba konsesaun ba lisensiamentu operasionál ba eskola sira ne'ebé mak halo operasaun iha Timor-Leste, liuliu eskola internasionál sira, ke nia rekizitus ne'e iguál entre lisensa ne'ebé mak halo foun no hirak ne'ebé mak atu renova. Entaun ida-ne'e presiza esklaresimentu, tanba normalmente ida foun ne'e nunka bele hanesan ho ida ne'ebé mak atu renova. Despaxu bele iha, maibé rekizitus ne'e bele diferente. Ida-ne'e mak ha'u hakarak atu husu esklaresimentu uitoan. I señora ministra, husu boot ho alokasaun orsamentu ne'ebé mak iha ba tinan oin nian ho montante 117 milhões ne'e, ita-boot bele halo buat barak liuliu ba eskola públiku sira. Tanba haree ba kondisaun ohin loron ho tempu ne'ebé mak akontese, hanesan foin daudauk akontese iha munisípiu balu, munisípiu Manufahi, iha mós Lorosa'e ne'ebá, ke eskola balun hetan afeta, liuliu labarik sira atu partisipa ezame nasionál, mas ho kondisaun ida-ne'e, entaun halo sira tenke ser halai husi eskola, bá tiha uma, ou profesór sira mós enfrenta problema barak ba ida-ne'e. Entaun, ami presiza hetan informasaun balun mós husi señora ministra. Muito obrigada. Tuirmai, señór deputadu António Verdial de Sousa. Muito obrigado, señora Prezidente. Ko'alia kona-ba edukasaun, ha'u kontente tebes bele hasoru fali. Tuir loos iha sorumutu iha biban liubá, ha'u hakarak partisipa ho hamutuk ho Komisaun G, maibé servisu iha Komisaun A mós barak ne'ebé ha'u la hola parte. Ha'u iha de'it pergunta direta ba ministra, pergunta ha'u-nian hitu. Primeiru, estratéjia saida maka prevee hela hodi hametin ensinu tékniku vokasionál, no garanta ligasaun efetiva ho setór privadu no merkadu servisu nian? Rua, planu mitigasaun saida maka prevee hela atu redús impaktu diminuisaun orsamentu ensinu rekorrente nian iha komunidade vulneravel liu? Tolu, totál edifísiu eskolár hira mak harii iha tinan 2025, hira mak konklui ona, no hira mak sei iha hela faze finalizasaun? Haat, eskola hira husi nivel ensinu ida-idak, pré-eskolár, báziku, sekundáriu no tékniku vokasionál, mak iha meza no kadeira sufisiente no hira maka ekipadu? Lima, eskola hira mak iha biblioteka funsionál no hira mak seidauk iha espasu apoiu aprendizajen nian ida-ne'e? Neen, eskola hira maka iha muru protesaun ka vedasaun seguransa nian no hira maka presiza infraestrutura sira-ne'e? Obrigadu, Prezidente. Tuirmai, señora deputada Maria Angelina Sarmento. Obrigada, señora Prezidente. Boa noite ba ita hotu. Señora Ministra Edukasaun, ha'u atu hato'o de'it pedidu ida, karik bele konsidera, tanba ita hatene katak Komité Orientadór 25 subordinada iha Ministériu Edukasaun nia okos, i sira, por enkuantu sira iha difikuldade ka lakunas uitoan iha orsamentu, nune'e karik señora Ministra bele uza ita-boot nia kompeténsia atu halo virement, karik bele konsidera mós orsamentu ba CO 25 nian ne'ebé sira sei iha defisiénsia. Iha futuru sira sei bele integra iha UNTL, maibé por enkuantu sira-nia rekursu ne'ebé mak atribui ba sira la sufisiente. Vise-Primeiru-Ministru Assanami bele ajuda mós ida-ne'e tanba ita-boot mós hola parte iha CO 25. No mós se bele, orsamentu ba INCT, ami haree importante tebetebes tanba sira instituisaun ne'ebé halo estudu i peskiza barak mós, maibé sira-nia rekursu ladún sufisiente. I ha'u hatene katak estudantes universitáriu sira barak maka interesadu tebes atu halo peskiza sira. I ita hotu hatene katak ita dala barak peskiza sira ita rely liu, dependente liu ba estudus internasionais sira, maibé se ita hakarak eleva mós universitáriu sira atu bele halo peskiza ho kualidade no kredibilidade, atu ita bele uza mós sira-nia dadus ba polítika sira bazeia ba evidénsia sira, ha'u hanoin INCT instituisaun ida ne'ebé ita bele rekomenda atu sira mós iha rekursu sufisiente atu halo estudu sira importante ne'ebé ita Timor-Leste presiza no ita sei iha lakunas barak. Ida-ne'e de'it, señora Prezidente. Obrigada. Tuirmai, señór deputadu Gabriel Soares. Obrigadu, Prezidente. Boa tarde ba ita hotu. Ha'u kuaze atu retira tiha fali ona ha'u-nia intervensaun, tanba ha'u-nia kolega sira ohin retira tiha proposta ne'ebé. Maibé la buat ida, ha'u iha tempu 3 minutus. Ha'u hakarak husu de'it ba Exelénsia Ministra atu oinsá tau matan liuliu identifika didi'ak ita-nia tian, tiun, avó sira ne'ebé hatene lian portugés kuandu ita tama iha ukun-an, tanba portugés sai língua ofisiál, língua da instrusaun ba hanorin. Se tanba ami hatene liuhusi fiskalizasaun barak maka iha kondisaun moras, tanba jis i idade, favór tau matan hela ba sira. Se iha posibilidade atu konsulta, ita tau matan hela, tanba sira fó sira-nia kontribuisaun liuliu ba iha lian portugés ne'e. Tanba ita hatene, ita ukun-an, ita hotu-hotu portugés. Maibé ha'u ladún aseita fali kolega balun dehan ita atu bá kursu fali portugés, lian portugés iha Indonézia ne'e, ha'u la bá. Kolega bá, bá, ha'u la bá. Tanba ha'u nasaun ida independente, independente mate ka moris ukun rasik an, ne'ebé portugés ha'u aprende iha ha'u-nia rain. I segundu, para edukasaun ne'e atu la'o di'ak, Exelénsia Ministra tenke tau atensaun didi'ak ba iha parte inspesaun ninian. Superintendente sira, inspetór eskolár sira, para sira halo kontrolu kona-ba prosesu funsionamentu ensinu aprendizajen iha kraik ne'e, la'o, tenke la'o ho di'ak. I ba Imuli, ita-boot sira temi lian inan ne'e, dala ruma ita bele bá fiskalizasaun besik hela ha'u-nian Obrato ne'e. Obrato ne'e, ne'e mós implementa. Maibé la'ós fali ba iha sira kuartu, kintu, sestu anu la iha. Ida be foin mai foufoun apá amá husik mai ne'e. Nia mai ne'e, deskulpa, ida-ne'e ami la rejionaliza, maibé nia mai ne'e nia hatene loos de'it maka lolen ne'e. Tanba nia hakarak aprende portugés, entaun lori ida-ne'e para oinsá lori nia bá koñese lian be ida ohin ita hotu hakarak dehan katak tenke aprende portugés ne'e. Iha Rembor, iha Obrato, ha'u ko'alia ba ha'u-nian tanba ha'u sempre bá, oinsá ha'u haree kona-ba prosesu ne'e la'o. La'o di'ak, i lori labarik, para ke oinsá atu aprende lian portugés ne'e ho di'ak. I ikusliu, Exelénsia Ministra, kona-ba estabelesimentu integradu ensinu báziku, ita la'o kuaze tinan 10 ona. I ami observa katak eskola sira loke tan paralelu, paralelu, ba sete, oitavu, nonu anu tanba kestaun distánsia i kestaun kona-ba ambiente. Favór halo hela avaliasaun ba. Tanba ha'u hatene didi'ak katak iha 202 estabelesimentu integradu ensinu báziku iha territóriu nasionál. Maibé paralelu mós iha. Ne'ebé husu para Ministériu Edukasaun tenke tau atensaun ba ida-ne'e, para atu nune'e ne'e ita lori fó legalidade ba katak se nia merese ona atu bá sai eskola bázika sentrál ida, ida-ne'e kompeténsia ita-nian para oinsá ita bele haree kona-ba asuntu ida-ne'e. Obrigadu. Tuirmai, señór deputadu Armando dos Santos Lopes. Di'ak, obrigadu ba tempu. Boa noite ba ita hotu. Loloos ha'u mós atu retira tanba ohin proponente, depois de esplikasaun ida ke naruk, maibé ikus mai nia retira. Maibé ha'u apresia katak tanba ohin retira ona. Espera katak lei ne'ebé kuandu depois de sekundáriu jerál no tékniku vokasionál ne'e koadjuva ba iha Ministériu Edukasaun, ministra ne'e. Tantu ida-ne'e mak hanoin katak orsamentu ne'ebé sira tau ne'e, sira tuur hamutuk mak tau i deside ona. Portantu, ida-ne'e mak hanoin katak be tinan ida-ne'e ita aloka por volta de 117 milhões 550,930 dólares amerikanu ne'e, ne'e ita propoin ona saida mak sira atu halo, tuir sira-nia kbiit, la presiza ita tenke muda atu ba fali internál atu muda ida-ne'e ba fali item seluk. Hanoin katak ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o. Muito obrigado. Tuirmai, señór deputadu Patrocínio dos Reis. Señora Prezidente, propostas retiradas, ha'u mós retira, kona-ba língua materna, Lei Baze de Edukasaun, mai atu diskute. Muito obrigado. Tuirmai, señór deputadu Firmino Taeki. Prezidente, retira. Muito obrigado. Ita kompleta ona hira-hira mak ko'alia, ne'ebé ha'u fó hikas ba governu atu hato'o esplikasaun molok ba votasaun. Halo favór. Sin. Obrigada ba señora Prezidente do Parlamentu, ha'u-nia respeitu no mós ba kompozisaun de meza, ba señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, kolegas membrus do Governu, ilustres deputadu sira hotu, i rona-na'in, liuliu ba doben estudantes, profesores no komunidade edukativa tomak ne'ebé mak karik sintoniza hela debate ida-ne'e. Uluk nanain hakarak hato'o apresiasaun boot ba señores deputadu sira ne'ebé mak fó tebetebes ita-boot nia atensaun ba edukasaun, komu sempre, ami apresia tebetebes, ita iha sempre iha komunikasaun di'ak, bainhira iha asuntu ruma kona-ba edukasaun, ami mós iha ne'e, ami koloka iha asesór ida, mak segunda ho tersa sempre mai marka prezensa iha ne'e, para atu rona se karik informasaun ruma relasiona edukasaun, komunika kedas ba Ministériu Edukasaun, atu nune'e ami bele fó resposta tuir informasaun ne'ebé mak ami iha. Entaun, ha'u hakat liu ba pergunta husi señora deputada Cristina Yuri Rebelo kona-ba alokasaun ba programa língua materna, Ministériu Edukasaun oinsá mak atu garante dezenvolve materiál ne'e rasik. Sin, primeiru atu hateten katak programa língua materna to'o agora ita halo iha munisípiu tolu ne'ebé mak iha lian Baikenu, lian Galolen, nune'e mós lian Fataluku. Wainhira ita hanoin atu espande ba iha munisípiu seluk, normalmente tenke haree fila fali ba iha sensus atu hatete katak iha parte ne'ebé, iha área ne'ebé, ne'ebé mak komunidade maioria ko'alia lian ida de'it. I atu nune'e la hateten katak Ministériu Edukasaun atu halo programa língua materna iha lian hotu-hotu ne'ebé mak hanesan ita-boot sira hatene. hatene. I nune'e mós hakarak aproveita oportunidade ne'e atu esplika katak programa língua materna la halo iha nivel de ensinu sira aas ka nivel de ensinu terseiru siklu ba to'o ensinu sekundáriu. Ne'e simplesmente halo iha nivel baixu, liuliu iha áreas remotas, hanesan ohin ha'u esplika tiha ona katak wainhira iha áreas remotas ne'ebé maka iha ita deskobre katak iha komunidade ne'ebé mak falante de língua materna iha ne'ebá, i estudante sira para já la hatene duni ita-nia lian ofisiál rua. Entaun, objetivu prinsipál husi língua materna ne'e atu lori estudante sira ba aprende língua ofisiál. Dala ida tan, objetivu prinsipál husi uza língua materna ne'e atu lori estudante sira ba aprende língua ofisiál rua ne'ebé mak tetun, portugés. Sala karik. Sin. Literasia, numerasia. Sin. Tanba atu aprende língua ofisiál ne'e ikus fali ona. Deskulpa, ha'u tenke korrije. Sin, i atu aprende liu saida, liuhusi literasia baze. Literasia baze. Para atu aprende língua tuirmai ne'e katak labarik tenke hatene literasia. Tanba ne'e mak literasia fundasionál ne'e importante tebetebes. Tanba língua materna ne'e ajuda. Iha, por ezemplu, iha ita-nia kakutak ne'e, ita-nia kapasidade atu lee, ita labele lee ho komprende ne'e ba dala ida. Maibé kuandu nia komprende tiha ona, hanesan iha jeneralidade, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru fó ona ezemplu katak iha ilas ida ka imajen ida, labarik ne'e haree, nia komprende katak imajen ida-ne'e deskreve imajen ida-ne'e. Maibé nia la hatene atu lee. Entaun, ita hakarak katak labarik iha nia, iha faze, prosesu de aprendizajen ba literasia ne'e, nia bele aprende ho fasil tanba nia luta de'it ba atu koñese, atu luta de'it ba, por ezemplu, ba grafema, son husi grafema ida-ne'e. Nia la presiza luta ona ba atu hatene, atu ba komprende, maibé nia presiza atu komprende, por ezemplu, letra B, nia presiza atu komprende nia son ne'e saida. I depois husi komprensaun ida-ne'e mak ita lori estudante ne'e ba atu aprende lian tuirmai. Por ezemplu, ha'u karik mós hakarak uza oportunidade ne'e, iha tuir loos ne'e interesante atu halo diskusaun uitoan kona-ba be proposta rua ne'e, tanba iha ne'ebá nia konteúdu ne'e kapás, maibé komu retira tiha ona, iha ne'ebá hatete katak bele halo retarda ne'e, maibé iha ne'e importante nia komprensaun. Kuandu nia hatene lee hakerek ona, entaun ita ema ne'e lee ne'e dala ida iha ita-nia moris. Kuandu ita hatene lee lian ida, ba lian seluk ita pelumenus ita hatene ona tanba ita koñese ona letra ne'e, ita koñese ona letra ninia son, ita bele forma letra ne'e, i forma palavra, i nune'e mós bele kontinua ba oin. I kona-ba materiál, hanesan ne'e, ohin ha'u fila fali ba katak atu dezenvolve materiál ne'e, ministériu tenke halo preparasaun ida, i normalmente iha pesoál sira, ita iha peritu sira mak ajuda dezenvolve materiál ne'e, hanesan mós ona esperiénsia lian tolu ne'ebé mak ita halo tiha ona. Pergunta segundu, kona-ba título da rezidénsia. Atu hatudu de'it katak rezultadu di'ak husi labarik sira ne'ebé aprende lee, komprende, hakerek ho sira-nia lian ne'e, hamutuk ho eskolas ofisiais, 80% liu sira. Tanba agora, ha'u hatene, deputadu sira la'o, la'o bá, la'o mai, ko'alia, labarik sira iha Dili, ita ko'alia bá, ko'alia mai, bahasa mak sai. Tidak tahu. Nanti, besok aja. Tanba ne'e maka língua Indonézia komu fasil, husi labarik sira-nia ibun to'o inan, aman, iha Dili, ita bele la'o iha Dili, lalika bá tau iha áreas rurais. Tetun kuaze ke la uza, liuliu bahasa. Ne'ebé ita-nia sosiedade tenke komprende didi'ak nesesidades atu hanorin ne'e oinsá. La'ós atu hanorin língua materna. Liuhusi língua materna, buat fundamentál iha aprendizajen, maka literasia, numerasia i hakerek. Liu tiha ne'e, bá fali anu ikus mai, komesa ona ho Tetun i depois ba to'o Portugés. Ne'ebé problema la'ós atu troka, problema atu fasilita. Atu fasilita labarik sira hodi bele prepara an, lee, hakerek, konta. Bainhira ó la bá eskola jam 10. Bainhira mak ó fila jam 6. Ida-ne'e maka normál iha Dili, kapitál da República Democrática de Timor-Leste. Ne'e labarik hotu-hotu. Atu boot ona, atu bá ona universidade mós. Foin mak sai. Tanba ami tama jam 10. Ami tama jam 11. Problema ita-nia sosiedade ne'e, dala ruma ita ko'alia, ami, ha'u admira tebetebes, ita-boot sira temi para bá dehan katak atu hanorin língua portugeza, admira. Maibé, la hatene loos. I Tetun rasik mós ita soe tiha ona, Tetun rasik mós ita soe tiha ona. Ko'alia de'it maka jam 11, tidak mungkin, tidak mungkin. Ne'ebé, ita, la'ós problema atu hanorin to'o universidades ho lian materna, lae. Hanorin labarik sira iha inísiu aprendizajen ne'e, lee, hakerek, komprende saida mak sira lee ne'e, komprende saida mak sira hakerek, ida-ne'e mak importante. Obrigada, Exelénsia. Ha'u kontinua. Kona-ba título da rezidénsia ne'ebé estudantes iha Portugal, ha'u hanoin orsida husi ensinu superiór mak sei responde. Tuir fali despaxu ba konsesaun ba lisensa, iha ne'e agora klarifika katak regras ba lisensa ne'e hanesan de'it ba, hanesan ba sira hotu. I normalmente iha padraun mínimu, wainhira instituisaun ida, indivíduu ida, grupu ida hakarak mai loke eskola ida iha Timor, nia tenke bá iha Ministériu Edukasaun, bá iha Gabinete Avaliasaun, Lisensiamentu i Akreditasaun, husi ne'ebá sira hetan kritéria padraun mínimu, i depois kuandu sira preenxe kritéria ne'e, entaun sira bele estabelese eskola ne'e. Depois, 2 em 2 anos, sira tenke halo, tuir loloos ne'e katak 2 anos, sira tenke hetan akreditasaun. Tanba se lae prejudika timorense oan sira ne'ebé mak eskola iha ne'ebá, to'o ikus kuandu sira akaba sira-nia estudu, sira atu bá eskola rai seluk, sira-nia eskola ne'e la iha, la rejistadu hanesan eskola akreditadu. Tanba ne'e mak Ministériu Edukasaun iha obrigasaun tomak atu garante katak eskola sira ne'ebé mak mai estabelese iha Timor ne'e, i sira claim sira-nia an katak sira eskola internasionál, pelumenus sira tenke preenxe padraun mínimu ba lisensiamentu, depois de 2 anos sira halo akreditasaun, se karik sira seidauk hetan akreditasaun, bele halo, bele renova sira-nia lisensiamentu. Maibé nafatin Ministériu ezije, tanba Ministériu Edukasaun la iha portfóliu para atu halo akreditasaun ba eskola internasionál sira. Eskola internasionál ida-idak mak tenke iha sira-nia responsabilidade atu obtein akreditasaun husi ajénsia akreditasaun internasionál sira ne'ebé mak iha, ou ka sira bele sai afilia husi eskola ruma, husi nasaun ruma ne'ebé mak sira adere ba. Depois tuir fali. Kona-ba eskolas ne'ebé mak aat, sin, ha'u hanoin iha jeneralidade, ha'u mós esplika ona katak planu, iha planu nonu governu konstitusionál, tuir loloos ita tenke atu harii 1550 eskolas, até agora, husi 2023, kuandu Ministériu Edukasaun, iha 2023, kontinua projetu komunitária, entaun ita kompleta ona até 2025, ita kompleta ona por volta de 500 e tal salas de aulas, ho tan 7 milhões ne'ebé mak agora atribui iha kapitál dezenvolvimentu, iha orsamentu 2026, nune'e mós sei iha tan orsamentu husi Fundu Infraestrutura, iha tan apoiu husi doadores sira, ita fiar katak ita sei kuaze kompleta, iha fins de 2026, kompleta 1000 salas de aulas, entaun 2027 até 2028, garantidu katak bele preenxe hotu númerus ne'ebé mak iha. Ha'u hanoin ida-ne'e resposta de'it, responde mós diretamente ba pergunta husi señór deputadu António Verdial ohin, i ha'u kontinua kona-ba estratéjia ba TECVOC nian, orsida señór Sekretáriu Estadu sei responde, i planu impaktu ba impaktu husi ensinu rekorrente nian, karik Exelénsia sira hatene, iha ensinu rekorrente, ita mós iha Sentru de Komunitária Aprendizajen, iha ne'ebá, iha estudante sira mak sira ne'ebé mak la akaba sira-nia estudus ensinu báziku, nakloke ba sira atu bele bá tuir formasaun oioin iha ne'ebá, maibé iha 2026 mós aloka orsamentu atu halo, atu dezenvolve kurríkulu ba ensinu sekundáriu, ba ekivalénsia ba ensinu sekundáriu, tanba nesesidade ba eskola ekivalénsia ne'e, tanba iha ema barak mak drop out, nesesidade ne'e aas tebetebes, pedidu ba ida, ba atu estabelese eskola ekivalénsia ba ensinu sekundáriu ne'e, nesesidade aas. I tuir mós iha tinan ida-ne'e, iha mós estudante balu husi ensinu rekorrente nian mak tuir ona ezame nasionál. Ba ekipamentus, Ministériu Edukasaun iha tinan ida-ne'e mós aloka verba ida ba kompra de ekipamentus, hanesan ha'u esplika tiha ona jeneralidade katak Ministériu kontinua sosa kadeiras i mezas tanba iha eskola konstrusaun foun sira-ne'e, konstrusaun foun ne'e la ekipadu kedas ho karteiras i mezas, entaun Ministériu Edukasaun tenke aloka verba separadu ida para atu bele koloka iha eskola sira-ne'e, salas de aulas foun sira-ne'e, nune'e mós salas de aulas ne'ebé mak ita hetan apoiu husi doadores, ou ka husi PDIM, husi PNDS, ne'e mós la iha verba ba mezas i kadeiras, entaun ida-ne'e sai responsabilidade Ministériu Edukasaun nian. I nune'e mós, ho númeru estudantes por volta de 300 e tal mil estudantes, i kadeiras i mezas ne'ebé mak ita iha tinan-tinan, ita konsege sosa, maibé ita seidauk bele replace hotu kedas kadeiras i mezas ne'ebé maka karteira sira be modelu antigu sira-ne'e, maibé Ministériu kontinua tau esforsu atu haree oinsá mak ita bele muda, kompleta kadeira sira-ne'e, tanba wainhira ita ko'alia kona-ba kurríkulu sékulu 21, deskulpa atu fó ezemplu, katak estudante la tuur iha row hanesan señór deputadu sira tuur ne'e, maibé sira tuur em grupu, tanba sira tenke halo diskusaun grupu kona-ba matéria ne'ebé mak profesór hanorin, i profesór mós la'ós ona profesór sira ne'ebé mak tenke hamriik iha kuadru, kaer rota, kaer jis, maibé sira tenke hakbesik an ba estudante sira, hamutuk ho estudante sira, atu bele rezolve se karik iha problemas ruma, oinsá maka sira bele ko'alia besik liu ba estudante sira. Entaun, i estudante sira mós aprende kona-ba oinsá mak bele halo diskusaun ba matéria ruma ne'ebé mak profesór sira hanorin. Ba señora deputada Maria Angelina Sarmento, kona-ba komisaun orientadór 25, sin, depois ami toma nota, internamente, ami sei ko'alia ba malu ba asuntu ne'e, ba INCT, ha'u hanoin ne'e kabe liu ba tutela ba ensinu superiór, la'ós Ministériu da Edukasaun. Ba señór deputadu Gabriel, identifika profesores idozus, loos duni, iha profesores barak maka dala barak iha exelénsia sira-nia vizita ba eskola sira, haree iha kuadru ne'ebá, sira são profesores permanentes e ativu, mas de facto sira la hanorin ona eskola, sira moras, iha moras oioin, i ami halo ona identifikasaun hamutuk ho INSS, ho mós Ministériu da Saúde, identifika sira atu nune'e enkamiña sira ba junta médika, i balu se la, junta médika deside katak sira labele kontinua, ita mós troka sira ho profesores ne'ebé mak be liu ona bolsa de candidato dos professores. Obrigada barak, husu ami tau atensaun ba inspesaun, loos duni Ministériu Edukasaun iha superintendente, iha mós inspetores eskolares ba kada nivel de ensinu, pré-eskolár, ensinu báziku no ensinu sekundáriu, iha inspetór sira, i sira mós tuir hotu formasaun oioin kona-ba kurríkulu, i mós kona-ba sira-nia knaar rasik, i oinsá maka atu halo monitoriza jestaun sala de aula, i inspetór sira mós iha hetan hotu formasaun ida-ne'e, atu nune'e wainhira sira kuandu ba halo monitorizasaun, sira komprende katak saida mak sira atu monitoriza. I mós fó mós formasaun ba sira ba metodolojia de ensinu. I di'ak tanba inspetór sira-ne'e ita la halo rekrutamentu, mas maioria mai fali husi profesores sira, entaun sira iha ona esperiénsia oinsá maka atu halo monitorizasaun ba eskola sira. Obrigada barak mós ba pensamentu ba estabelesimentu integradu ensinu báziku, loos duni desde 2010, iha duni eskola filiál sira mak agora kontinua loke paralelu, maibé Ministériu Edukasaun kontinua halo avaliasaun atu haree katak uzu de rekursu, por ezemplu, kuandu estabelese paralelu ba ensinu báziku, terseiru siklu, ita pelumenus tenke ser iha estudantes ne'ebé mak númeru ne'ebé mak razoavel, tanba ita la koloka 11 profesores ba hanorin 20 ou 30 alunos. Ida-ne'e mak ita-nia problema. Dala barak ita iha filiál sira-ne'e, deskulpa, paralelu sira-ne'e estabelese, mosu eskola sira ke grupu ida ba hamutuk, hakarak loke ona paralelu ida, maibé to'o ikus la garante kualidade de ensinu ne'e rasik, tanba sira tenke halai husi eskola ida ba eskola ida. Ho ida-ne'e mak saida mak Ministériu Edukasaun halo, ami hasai ona sirkulár ida ba sira ne'ebé mak karik sira atu loke eskola paralelu ruma, tenke liu husi Ministériu Edukasaun, verifika lai, será que presiza atu loke paralelu ka lae. Ida-ne'e mak esforsu uitoan ne'ebé mak ita halo. Ba señór deputadu Armando nian, ami agradese tebes ba ita-boot nia pontu de vista, ami sei kontinua haree asuntu sira-ne'e i tuirmai ha'u, ho permisaun señór Primeiru-Ministru, ha'u entrega ba señór Sekretáriu Estadu atu responde asuntu ne'ebé mak relasiona ho ensinu sekundáriu jerál i tékniku vokasionál. Muito obrigada. Di'ak, obrigadu, Señora Ministra, Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, kompozisaun meza, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, membru governu sira hotu, ba audiénsia sira, haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Boa noite ba ita hotu. Ha'u-nia asuntu ida de'it mak presiza atu klarifika iha momentu kmanek ida-ne'e, señór distintu deputadu António Verdial nia kestaun ne'ebé mak kona-ba estratéjia saida mak Eskola Tékniku Vokasionál halo para atu ne'ebé eleva ho setór privadu sira. Primeiru, hakarak klarifika ne'e katak antes de nonu governu konstitusionál asume responsabilidade, ami halo estudu viabilidade ida ba haree ensinu tékniku vokasionál sira iha área hotu-hotu, iha munisípiu hotu-hotu, ami identifika, iha ne'ebá ami konsege deteta katak iha kursu de formasaun sira ne'ebé mak iha eskola tékniku vokasionál sira la relevánsia ho kondisoens situasaun reál iha munisípiu rasik. Tanba ne'e, iha 2014 mai, 2024, deskulpa, ami foti ona medidas ruma para atu ne'e bele ita elimina tiha kursu sira ne'ebé mak iha eskola tékniku vokasionál sira i realiza fali ou implementa fali kursu sira ne'ebé mak adekuadu ho situasaun iha munisípiu ne'e. Por ezemplu, iha munisípiu Likisá, espesiál Leorema, ho munisípiu Ermera iha Fatubesi. Normalmente eskola ne'e, antes ne'e sira estabelese ne'e, iha kursu kontabilidade ho produsaun agrária normál, maibé tanba kondisoens ne'ebé mak ita presiza duni, tenke estabelese tuir kondisoens reál ne'ebé mak iha, maka ita la'ós taka, maibé ita suspende tiha kursu sira ne'ebé mak iha, ita só estabelese fali kursu foun, liuliu ba kafeikultura. Ne'ebé mak agora daudaun eskola ne'e, eskola rua ne'ebé mak agora daudaun iha la'o ho kondisoens ne'ebé mak di'ak. Diresaun tékniku, Sekretaria Estadu Tékniku Vokasionál mós ita halo kooperasaun, liuliu ho, iha faze de elaborasaun de esbosu hela ho SEFOPE. Depois, ita mós iha ona planu para atu bele hasa'e kualidade, Sistema Nasionál de Kualifikasaun, SNQ, ho INDIMO, ne'e iha faze de diskusaun hela. Ensinu superiór, no mós sira seluk tan, ne'ebé maka iha relasaun ho ensinu tékniku vokasionál para atu ne'e bele asegura estudante sira ne'ebé mak karik sira remata iha eskola tékniku vokasionál, sira ne'ebé mak bá kontinua iha universidade, no mós sira ne'ebé mak bele kria rasik kampu de traballu, no mós sira bá buka servisu iha fatin seluk. Iha tinan oin mai mós ita, iha 2026 ita iha planu ona katak ita sei, Sekretaria Estadu Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál sei implementa tan kursu ba eskola rua, ida eskola iha Gleno, ne'ebé mak ho nia kursu produsaun agrária, maibé ita haree ba situasaun ida ne'ebé mak eskola rasik enfrenta ne'e, nia labele abranje hotu ba situasaun sira-ne'e, tanba ne'e maka tinan oin mai ita sei suspende tiha kursu ne'ebé mak iha, ita sei loke fali kursu foun, ida ne'ebé mak agora daudaun ita iha nia planu automobilizmu, espesiál liu ba motorizada, motór ne'ebé maka elétriku. Depois, iha Maubisse, ita mós iha planu ona iha Maubisse, tanba Maubisse ne'e área produtiva ba hortikultura ho kafé, tanba ida-ne'e, ita tinan ne'e, ita sei estabelese tan kursu foun ida liu ba Muito obrigado, senhor Vice-Secretário do Estado. Di'ak, obrigadu, señora Prezidente. Iha pedidu pontu de ordem rua, mas tempu iha ne'ebá liu ona, ha'u la fó. Distintus deputadus, ne'e mak esplikasaun ba pedidu de esklaresimentu, ita prepara ba vota ba orsamentu do Ministério da Educação. Prepara kartaun, quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Tem uma abstenção ou a favor? Yeah. Resultado da votação ba orsamentu do Ministério da Educação, a favor 43, contra 0, abstenção 21. Hodi nune'e orsamentu do Ministério da Educação pasa. Distintus deputadus, to'o rohan ona ba ita-nia debate. Se Primeiru-Ministru ainda tem halo favór, se Primeiru-Ministru. Ha'u husu de'it pontu de ordem, tanba aban iha segundu asuntu ne'e kona-ba asuntus de kombatentes de libertasaun nasionál, ha'u husu ba meza no ba deputadu sira bele adia ba bainrua, tanba Ministru Maclam nian aban ne'e iha serimónia boot ida iha Manatuto atu hakoi ruin sira ne'ebé hetan ona. Ne'ebé se bele karik Maclam nian ne'e ba fali bainrua. Se bele adia, obrigadu barak. Muito obrigado, muito boa noite. Ba ita-nia toleránsia até às 7 horas. Até amanhã, senhores deputados. E bom jantar na casa de cada um.